Aga oligi mingi vanem naisterahvas keeras külje pealt niimoodi ette ja sisse, et pamper täitsa nagu selle lohises järgi. Aga ma ei saa trenni hiljaks jäämine oli kordades kallim kui see, et jääda sinna autot ootama. Ütlesid naisele, et mina olen süüdi, jah? Tere, te vaatate Eesti number 1 podcasti. Minu nimi on Robin, minu kõrval, minu hea sõber. Mina. Tema. Ja täna on siuke imeilus neljapäeva hommik. Me pole mitte kunagi varem nii. Kell on 9. Ma lihtsalt ütlen, kell on 9. Aga me ei ole mitte kunagi. Esiteks ma vist pole kunagi nii vara ärganud üldse isegi. Jah, seda ka ei tea. Ja kas, seda, see on kindel, et kaameramehe näos nii vara hommikul. Siukest pasti pole mitte keegi näinud. Tegelikult vist isegi okei. Ei, see on okei. Pole sul häda midagi. Pole sul häda midagi. Mina lihtsalt hommikul pidin ärkama, mõtlesin, et panin 7.30 äratus, et valmistume siis selles mõttes nagu nii-öelda, nägu oleks valmis. Et natuke varem, et ei oleks 8.25 ikkagi otsustasin, et oleks õige aeg poodis pisti tõusta. No ma tõusin 7.30, et ikka panin isegi jääkuubikudressi ja silma alla, et ole natukene nagu. Aga eeltöö sai tehtud eile õhtul. Töö on tehtud eile õhtul. Nagu ikka me teeme kõik viimasel minutil. Ja tänane podcasti külaline on meil absoluutselt väga eriline, ega me muidu ju number 1. Ainukene külaline, kelle nimel ma olin nõus tõusma nii vara. Ja siia tulema ja seda podcasti tegema. Ja võib-olla sissejuhatuseks tahaks öelda seda, et lihtsalt siis klubid, mis võib-olla... spordimees on meil täna. Spordimees, mis võib-olla siis käivad kokku selle mehega. Ja ma alustan täiesti algusest. Ja ma lähen hästi kiiresti üle ja siis me jõuame, et siiamaani, kuni ta istub siia. Alustame FC Elva, Viljandi Tulevik, FC Flora, Valerenga, AC Alkmaar, Augsburg, Liverpool ja Cagliari on need klubid, mis seda mees siis seovad. Ja... Juba midagi karjub seal. Mis veel? Kuule, see on nii random. Isegi ei jõua sinna. Me räägime ikkagi headest klubidest. Ragnar, me räägime headest klubidest. No ja nüüd on siis ühesõnaga oli Paidelinna meeskond ja Tallinna Kalev samamoodi. Meie tänane külaline kõikidele jalkahuvilistele. Oota, Andrei, sa kiirustad. Peamine asi, miks ta täna siin on ta on Eesti, ta on aasta seksikuma mehe nominent, on eelkõige, miks ta siin on. Andrei, meil on tähtsad asjad. Ta on konkurent ka mulle. Ja ta on Andrei Sevakini konkurent selles kategoorias, nii et seega palume lavale üks ja ainus Ragnar Klavan. Tere, Ragnar! Tere! Tere, Ragnar! Sul on mingi punane asi seal käe vahel oli, ma vaatasin. On. Aga kuna sina oled Unitedi fänn, siis... Väga meelitatud. Vaata, Ragnar, kui sa tead, siis nagu ikka pärast mängu, ütleme, piltikult on, pärast mängu käib selline särkide vahetus. Ma just tahtsin öelda Unitedi mängi, aga ma ei ole vahetanud. Ta ei ole Unitedi mängitega vahetanud särkiga. Andrei, võta kurist ära, palun. Ragnar viastab. Ma sellega käitun ilusti. Ma annan selle kohe Šuriku kätte, Šurik paneb selle, juba hakkab raamima. Tegelikult teeme alguses väga lihtsa asja. Ragnar, meie alati ütleme oma külalistele, et samamoodi nagu eile Liis Lemsalule ütleme, et meil on väga lihtne keskkond. Meil on väga mõnus siuke vahetu jutuajamine. Ei ole pingeid. Kui on vaja name droppida kedagi, siis name droppime. Kõik on väga siuke lihtne, aga me tahame tegelikult algust öelda, kuidas sul praegu päriselt läheb? Kui sul praegu päriselt läheb? Hommikul kell 9. Hommikul kell 9. Mis tahtsin öelda, et isegi imestan, et te vastu võtsite väljakutse. See oli rohkem challenge teile kui mulle. Minu päevad hakkavad 7.15, et vaja lastega toimetada. Ja siis mõtlesin proovin, aga näed, võtsite vastu. Läheb hästi ühesõnaga, toimetad igapäevaselt jalkas sees ja... Kuule jaa, toimetan. Isegi kui aktiivselt veel ei mängi või ei mängi, siis tegemisi on palju. Eesti jalgpalli on vaja arendada. Sa mõtlesid eelmisest aastast, seda aitab küll selle karjääriga või? Ei tea veel.
ma üritan huvitavaks teha, vaata see nagu feim ja kuulsus hakkab ära hääbuma, siis ma üritan nagu müsteerialist meest mängida. Mees on siin MST podcastis ilmselgelt. Tundub, et karjääripiik on läbi. Liverpoolist või MST podcasti vaat siia. Ei, see on just highlight praegu siin uuesti laine peale tagasi. Ta on hullemateski kohtades käinud, ta käis Cruise'i juures ka, vaata. Ta on hullemat kohta. Aga sõbrad, mina ütlen ausalt, Maile Robinile rääkis ka, et kurat, et noh, vaata, me küll kõik juba tunneme ennast hästi ja me oleme nagu Unibetiga rohkem seotud olnud ka, onju. Aga ma lihtsalt teile Robinile ütlesin, et tere mees, sa saad aru ka, et nagu, kes meile tuleb oma külla või? No, Ragnar ju. Mees, see on nagu vaieldamatult Eesti läbi ajaloo üks parimaid jalgpallurid ja mina kui täiesti tulihingeline jalkafänn ja mängin ka pikalt minu jaoks on väga-väga suur au, et sa siin mehega istud, kes võib-olla ei saa aru, mis masti mehega tegu on. Ma lihtsalt ütlen, Robin siin nimetas mingid tiimid ka juba, ma lihtsalt ütlen võib-olla mingid nimed, kelle vastu Ragnar on mänginud. Cristiano Ronaldo. See oli lihtne vastane. Lewandowski, Messi, Aguero, Pogba, Neymar, Ibrahimovic, Rooney, Suarez, Lukaku, Kane. See mees on kaitselist, ütlen, ja need on kõik ründajad, keda ma nimetan. Ja koos mängin sellised nimed on Coutinho, Firmino, Van Dijk, Salah, Nainggolan, Mané, Gini Wijnaldum. Treenerid Van Gaal, Dick Advocaat, Ronald Koeman, Klopp. See on... Jalkavennad te ilmselt mõistate, et kui enam nagu kõrgemale ei saa minna, see on absoluutselt tippude tipp. Ma lihtsalt püüan seda kohe rõhutada, sest meil ilmselt kuulavad paljud, kes võib-olla ei saa sellest nagu maailmast nii hästi aru. Ja see on lihtsalt crazy, see on minu jaoks on väga suur au, et sa siin täna istud ja me püüamegi niimoodi, meil väga palju küll aega ei ole, aga me püüame kuidagi siis selle sinu karjääri läbi käia ja sinu just nagu mingi mõtlemised ja mingisugused et kuidas sa nagu mentaalselt ka seal mängus olid. Nii et võib-olla alustamegi kuidagi, sa tahtsid midagi siis täitsa nende Eesti aegadest küsida. Ma tahtsin kohe küsida, et tänasel päeval meil on, vaata, ma olen ise Hiiumaalt ka väike koht, et sa mõtled nagu selle peale, et kas meil on tänasel päeval ja kuidas üldse oli näiteks ala, me räägime siin sellest Elvast ja Viljandist eelkõige hetkel, kuidas nagu seal see üleskasvamine jalgpallurina, kuidas need tingimused tollel ajal olid, kui sina alustasid? Kõigepealt suured tänud sellise väga meeldiva intro ja sissejuhatuse eest. Sa oled seda väärt, Ragnar, kaon! Punast on siin juba. Et väga super. Me panime isegi natuke punast väri pead siia. Et nagu ära blendiksid tagant. Ja Ragnar, me paneme inglisekeelsed subtiitrid ka sellel, nii et läheb Inglismaale ka. Te tahate ka sinna Sky Sportsi saada. Seekord translator tuleb natuke parem, nii et sa ei pea. Me maksame translatorile. Kuskil oli see, sa mainisid see oli see James Milner ja kui ma käisin Kalev Kruusile podcastis, telgiti see ümber ja siis Klopp pidi seal paar nädalat hiljem Sky Sportsi peale mängu intervjuus vastama sellele küsimusele. Kuulge, Eesti poiss Klaavan ütles niimoodi, nüüd mis sa arvad? Mulle öeldis, et kuskil oligi ka Sky Sportsis kuskil oli see vastus, ju sa just käisid vaata ka Liverpoolis mängimas ja siis seal oli vastus, et kurat, et seal podcast oli sitt translator. Põhimõtteliselt on ka, mu küsimus on tegelikult oligi see, et meil tänasel päeval on hästi palju sellised vendi, kes vinguvad, et Eestis pole võimalik, tingimused pole need, aga nagu näha, mees seisab seal ees, on võimalik. Kuidas tollel ajal oli? Ma pean nõustuma nendega, et Eestis ei ole võimalik ja samas on võimalik. Eesti spordi eripära on see, et süstemaatiliselt me ei tooda sportlasi. Mingis ajahetkes mingisugused väiksed ringkonnad on tootnud, kui sa võtad suusatamine mingi aega oli, siis oli kuskil 5-8 aastat tagasi võrkpall, mis oli nagu väga heal tasemel. Siis nemad on natukene nagu tootnud, aga teised on siis persooni eripärad, kes on nagu maailma tippu jõudnud. Ükstapuha, mis spordiala võtta, on need persooni eripärad, kes jõuavad maailma tippu, aga igal spordialal jääb siis kuskil 10-15 aastat nagu vahet.
kunas tuleb järgmine ja see ei ole süstemaatiline töö, see on lihtsalt keegi on väga eriline, kas ta on peas veits weird või siis ta näeb rohkem vaeva, mis iganes need põhjused on. Et nad jõuavad lõpuks sinna. Ja nüüd siis me peaksime kõik vaeva nägema, et süstemaatiliselt tuleks meil sportlasi, siis on inimesed õnnelikumad, sest nad lähevad sporti vaatama, saavad hea emotsiooni ja siis nende elu läheb paremaks. Samamoodi tegelikult see ka, et kui sul mida rohkem on sul mängijaid kõrgemal tasemel, seda atraktiivsemaks see sport sulle meeldib. Jalkaga on selles mõttes lihtsam, et jalka on nii või naa ülipopulaarne mäng. Selles mõttes see teeb nagu, see loob selle eeldus, et... Ta on populaarne, aga vaata samal ajal on nagu, kuna see on nii populaarne, siis konkurents on nii palju tugevam ka. Aga mis see süsteem võiks olla siin arvates siis tänapäeval? Siin Eestis eriti nagu. Siin Eestis eriti. Eks üks osa, mille pealt siis maailmas asju tehakse kindlasti finants ja ka see inimressurss ütleb niimoodi, et meil ei ole kummagi. Et me ei saa teha... Ja nüüd tahetakse veel ära võtta. Et kõigepealt on kuna meil ei ole riiklikult siis süstemaatilist nii-öelda profispordi neid meetmeid ja erasektor on ka hästi selline projektipõhine, et nii on siis kõik me üritame sellest samusest asjast saia teha, aga eks see tulemus ole ka nagu see. Ja iga vend tahab sellest mingist pirukast vaata ongi, et oma sükest osa saada. Ja, pluss tekib see väikse konnatiigi eripära ka, et kus siin kõik võitlevad ja arvad, et nad on suured tüübid ja siis tegelikult ei ole väiksed konnad ikkagi oleme kätte. Me tahangi, selles mõttes lämme liigume selle... Ma mõtlengi, et ongi kõik need Elva, Viljandi ajad, et ilmselt tol ajal see oli siis 2000, ma vaatasin, selle statistika oli 2002, mingi siuksed ajad. Teid ei olnud veel olemas. Süss asja. Me olime ikka juba peaaegu esimeses klassis. Okei. Lasteaega lõpetama. Lasteaega graduation oli. Aga kui sa tol ajal mängisid nendes klubides, siis ilmselgelt need tingimused võib-olla ei olnud nagu kõige paremad. Aga kuidas vaata ongi see, et mis oli su mindset siis? Sest mina mäletan, kui mina jalkaga tegelesin tõsisemalt, vähemalt enda arvates, siis minu... Mängisid FC Hiiumaa vastu. Kõmmutasin selle kuradi kolassasid vasakuga nalievana. Ühesõnaga, et minu mõttes oli alati see, et ja väga paljude minu trennikaaslast, et mina tahan kaugele jõuda, ma tahan seda, ma ei tea, ongi näiteks Unitedis mängida kunagi. Ja see oli, vaata, kõikidel käis see nagu peas, et see oli nagu siin kinni. Aga mingi hetk, tuleb reaalsus hitib ja siis nagu kuidagi jääb see pooleli. Et mis oli sinul see mindset sellel ajal, kui sa seal mängisid? Kas sul oli juba see, et sa lähed kuskile välismaale ära ja mis oli see driving force sinu jaoks? Ma arvan, et see minu jaoks alati kõige tähtsam, kuna ma olen ise ka suur unistaja, siis unistused on ülitähtsad. Aga ma arvan, et see tuli suht noores vanuses 13-14, kus ma mõtlesin, tahaks saada jõuda Inglise Premier League'i lõpuks. Aga selline unistus oli 13-aastase Viljandi poisi kohta nagu nii suur, et ma ei julgenud seda kellelegi öeldagi. Aga siis mis see teine asi, mis mind aitas hästi palju, oli see, et ma tegin selle unistuse väiksemateks tükkideks. Et siis ma mõtlesin, ma pean jõudma Viljandi siis tuleviku esindusmeeskonda, see on üks nagu missioon täidetud level 1, siis järgmisena Flora koondised, välismaa ja siis hakkasid tükeldama seda unistust, kuni lõpuks jõudsin. Ma jõudsin ülihilja ka Premier League 30. See oli tegelikult hea, et ma seal vahepeal nagu alla ei andnud, sest ma olin ikkagi Bundesliigas, top 5 liiga maailmas, kus siis ka mingi hooaeg, kus me tulime 5. Mis ma mäletangi, mul olid tiimikaaslased Bundesliigas, kes ütlesid, miks sa seda eratrenni veel teed, sa oled mingi 28-29, nagu naudi, sa oled nagu Bundesliigas, me mängime Euroopa liigas, nagu naudi. Ma ei tea, mul on unistus, ma pean jõudma Premi. Hooaeg 14-15 jäite. See kirjas kõikidele vaatajatele ka teadmiseks. Me muidugi hüppasime suure sammu kohe sinna Augsburgi, aga ma sellega tekkis nagu see mõte, et kas siis jalgpalluritel on selline üldine arvamus või mingi kuidagi nad tulevad reaalsusele sellega, et kui nad ongi juba 28-29, et see on juba põhimõtteliselt hiline
jalgpalluri faas ja enam nagu väga pingutada ei raatsi või? Mitte pingutada ei raatsi, pigem on see, varem, et sa oled siis oma skillseti nagu enam on paika saanud ja siis sa natuke poleerid seda. Et siis sa mängid oma juba tugevuste ja oskuste peale, et seal ei ole niimoodi robustselt. Ma tegin ka, ma 26 Saksamaale jõudsin, võtsin eratreeneri, kus siis oli ka päevas mõnikord need mahud selle kohta, et sa mängid nii kõrgel tasemel ja see taastumise ja töötundide vahekord ei olnud nagu õige, aga lihtsalt ma olin peas võtsin nagu imelik. Ja siis ma nagu võtsin selle riski, et ma panen rohkem koormust, vigastuse oht on kindlasti nagu selle võrra suurem, aga jah, ma tahtsin kuhugi jõuda, et ma ei saanud käed tagumiku all istuda ja siis jääda koha peale seisma. Kui paljud vennad veel võtsid tollel ajal, kui sa tead, et mingid eratreenerid endale, kes näiteks Saksamaale? Oli veel sellised mängumehi? Kindlasti olid, selles suhtes oli sama treener, kes oli ka Mario Ketset seal aitas, ta läks siis, mis aasta Saksamaa võitis MM-i? 14. Sama treener läks Saksamaa koondisega MM-ile kaasa, kus ta siis aitas seal erinevaid mängijaid, et see treener oli päris hea. Vist oli päris okei vend. Jah, tegelikult ma ei peanudki töötega, mul oli hea treener. Reklaami paus. Just nimelt, nagu sa näed, me korraks segasime legendi vestlust, et teile tuua sellist väikse mõnusa boonuskoodi või? Jaa, need promokoodid tulid tegelikult koos temaga, sisenesid sealt uksest sisse ja Unibet Ragnar tuli. Ja vot teile väike boonuskood. Boonuskood on selline, et Ragnar sidekriips 50, see on kõikidele vanadele mängijatele, pane kuni 25 € sisse ja Unibet duubeldab selle väga lihtne. Ja nagu te teate, ega Ragnar mingi rott ei ole, siis Ragnaril on veel üks kood, Ragnar sidekriip 100 ja see tähendab siis seda, et näiteks Andrei, sul on 25 €, sa teed sissemakse ja Unibet paneb 300%. 300 või? Jaa, ehk 75 € omalt poolt juurde, ehk siis sa saad kokku 100 € eest, kas siis panustada või mängida. Ja sa ei pea seda tegema 25 €, sa võid panna ka 10, 20, mis iganes. Suurepärane. Aga mitte üle 25 €. Ühesõnaga Ragnar sidekriips 50, Ragnar sidekriips 100, need boonuskoodid saate kasutada. Nii et lähme kuulame nüüd, mis legend edasi räägime. Lähme kuulame. Kui me räägime nüüd siis nendest Viljandi aegad, siis kuskil oli veel kirjas, et samal ajal oli sul kunagi mingisugune trial Sunderlandis ka, kas vastab tõele? Sunderlandi ma ei ole otsega jõudnud, see oli rohkem vist meedias, aga ma olen... Ongi, see oli kuskil mainitud, siis mõtlengi, et kas on tõsi? Sinna ma ei jõudnud, aga seal oligi see aasta, kui ma olin Floras, mis aasta see võis olla? Floras olid 0203. 0203. Siis Eesti jalgpallis on jalgapallisid teate, 2 raamatut saaks kirjutada. Indrek Selinski saaks kirjutada pool elu suruseisus ja minu see aasta, kui ma olin siis pool elu lennukis. Nagu reas, ma käisin neist pooled Euroopa klubid läbi. Mingi hetk jõudsin Tallinnas lennujaama, tulin sealt pagasi kätte, siis agent andis uued piletid ja siis nagu läksin uue tiiruga sinna check-in'i. Kuidas korraks peatame selle peale, et sest käid pooled klubid läbi, kuidas see nagu käib? Sul on agent, just see transfermaailma, võib-olla see telgitagune, sul on agent, kes siis sulle sebib mingisuguseid trial'id erinevad klubides. Sa käidki nagu kõik need kohad läbi ja siis sulle öeldaks, kas sa oled piisavalt hea või mitte? Jah, ütleme noorena ja eriti kui sa tuled nagu Eestist, eriti veel tollel ajal Eestis, siis põhimõtteliselt oli no chance, et keegi sind ostab nagu põrsast kotist, et öeldakse, et on hea poiss ja siis trial'ile ei pea minema. Et siis oli ainult trial'il sai käidud. Aga mis ma hiljem nagu aru sain, pigem oli asi finantsis, kuna ma olin siis nagu Flora mängija ja sellest, kui sa oled lepinguga mängija, siis klubi võib küsida, mis iganes ta soovib. Kui ma olin ajaks juures selle duubliga trenni tegin, siis oli Daily Blindi isa oli, kes Danny Blind oli, siis treener ütles peale nädalas seda testimise aega, et jätta kõik varustus enda kätte, sellest on deal, et see on nagu nii hea poiss, et kindlasti nagu saame asja jonksu. Ja siis ikkagi ei läinud see need asjad läbi ja eks see hiljem see hinnalipik Eesti poisi kohta, mis ma olin siis 17. Noorena.
et tolles ajahetkes ka oli vist mingi $1 miljon külge pandud, siis oli veel krooni aeg 15,6 miljonit. Mis klubid sa veel, sa ütlesid, mainisid Ajax? Ma olin Ajaxis, Feyenoordis, käisin läbi PSV, Eindhoveni, see oli siis... No tegelikult ikka kõik top Hollandi satsid ju. Hakkame Hollandist pihta, see oli üks riik. Siis oli... Skandinaaviast oli Rosenborg Trondheim, mis oli selles suhtes veitsi nagu suurem. Strasbourg, Lens olid Prantsusmaalt. Real Sociedad, kus ma olin 2 korda hästi pikalt. Kusjuures nüüd olingi, kui ma siin Liverpooli legendide mängus käis, oli Sander Westerveld, selline väravaht. Siis oli selle aasta, kui Real Sociedad tuli hõbedale seal La Ligas, siis ta oli selle väravaht, seal Savi Alonso, kõik siis noor 17 aasta Eesti poisik Savi Alonso, aga seal jookseb esindusega koos. Aga siis jällegi ei läinud nagu diiliks, aga jah. Et sul ikkagi oli võimalus Hispaanias mängida? See oli päris lähedal, väga lähedal. Moskva Spartakis käisin tõesti. Aga selle peale ütles ema kohe, et see oli nagu samal ajal ma käisin Real Sociedadis ja Moskva Spartakis. Siis ma olin alaealine ja siis ema ütles, no siin ma saan valida. Moskva poole ma sind ei luba, aga kui Hispaaniasse mere äärde lähme, siis lähme koos. Ma tahtsin tegelikult küsida seda, et sa enne rääkisime võrkpallist korraks, et mis sa arvad, kui suure, ongi Eesti mängijad hetkel mingid suurklubid, ütleme nüüd, ostad nagu pigem nagu põrsaskotis ei taheta võtta, et ongi raske eestlasena välja saada. Mis sa arvad, kui suur on sinu roll selles, et nüüd, kui me vaatame, et meil oli Ragnar Klavan, kes mängis Liverpoolis, järelikult, et Eestist ikkagi tulevad head vennad ka. Et kui suur on see sinu roll, mis sa arvad, et näiteks meil mingisugused hetkel mingid nooremad Eesti koondislased, et neid päriselt kutsutakse või pakutakse mingisugused head lepid. Ja kas sa oled nagu veits ükses poomi rollis ka nagu näiteks Hein, mis sai ka ainult tänu tegelikult poomile veits mingit määral Arsenali. Sealt tulevad äkki head poisid ikka. Kas nüüd kunagi peaks mingisugused Eesti poisid meil ikka Liverpoolis ka veel ringi jooksma? Ma loodan ja võib-olla veel kaugemale veel rohkem, et see on see missioon, mille pärast või üks missioon, mille pärast ma Eestisse tagasi tulin, et sellele kõigele kaasa aidata. Võib-olla selline mindseti küsimus on tähtsam isegi tänapäeval kui see, et skaudid ikka vaatavad, kõik otsivad järgmist the next big thingi, et see võib samamoodi Eestist tulla, keegi ei tea. Aga minu jaoks mindseti küsimus oli täpselt samamoodi, kui Poom tegi selle ukse lahti, ütles, et on võimalik jõuda Premi, on võimalik seal mängida. Ja samamoodi, kui ma olen suutnud siis oma karjääriga vähemalt mõjutada ühte poissi, kes on nagu selle mindseti endal võtnud, et jah, ma olen, ei tea kus kohast, Kapa-Kohilast, Karksi-Nuiast ja ma näen vaeva, siis mul on võimalik jõuda. Nii lihtne ongi. On lihtne, aga samas ei ole lihtne. Kuidas, kas sa juba praegu kuidagi üritad mingisuguseid kontakte või mingid sõprust luua nende oma vanaklubide vahel ja Eesti mängijate vahel või siis sa lihtsalt äkki ise kutsud mingi skaute siia või lihtsalt skaudid käivad juba, et nad teavad, et see on mingi head poisid vaatamas. Kuidas see pool on? Pigem mulle endale ei meeldi siis seda asja teha niipidi, et ma hakkan kõigepealt müügitööd tegema ja asju müüma, mida mul ei ole, vaid pigem oleme faasis, ma räägin praegu, saan rääkida ainult Tallinna Kalevist, kus ma olen president ja kus me teeme seda tööd, et siis kasvatada seda kvaliteeti, mille jaoks ja mille nimel sa oled nõus oma nime sinna taha panema, seepärast, et oma nime sa taha panna ainult ühe korra, kui sa müüd mingisugust jama, siis enam teist korda sulle ei anta seda võimalust, et ma arvan, et need käivad käsi käes ja ma arvan, et Kaleviga me oleme sammu edasi teinud ja nüüd järjest rohkem ma vaatangi oma kontakte selles suhtes ka, kas nendel poistel on õige koht minna, et see arenguetappidena on nii tähtis, sest mu enda karjäär on liikunud ainult pigem selline samm 2 edasi, mis on olnud adapteerumise mõttes teostatav. Kui ma oleks 5 sammu edasi hüpanud, võib-olla ma ei oleks nagu selle vahega nagu toime tulnud ja siis ei oleks seda arengut toimunud. Kui palju seda on näiteks sinu nii-öelda selle karjääri jooksul olnud, et sa vaatad, et kuidas see vend mängib seal, nagu kuidas see võimalik on? Nagu ma oleks seal 100% parem fit, et nagu siis sa pärast saad teada, et tal oli see tutvusmängus, selge. Et kui palju seda sükest võib olla nagu
tutvuste pealt nagu sellist purjetamist jalgpallis on? Ma arvan, mida kõrgemal lähed, seda vähem seda on. Vähem, et pigem on ikka skilliga pistmist rohkem. Meil võib isegi tunda, kui mingid mängijad nagu ei meeldi sellest, et see Ritt tänapäeval on päris karm ikka sotsiaalmeediasse, kui sind paisatakse, siis sealt enam välja ei tule. Et selle koha pealt ükstapuha, kes see mängija on, siis nagu tase tegelikult võrreldes nagu kogu maailmaga on ikkagi millegi poolest on tal parem, kas see on, ma ei tea, füüsilised, tehnilised, mentaalsed nagu oskused, sest see mäng on nagu nii palju laiem, et keegi ei võta sulle lihtsalt sellepärast, et ei tea, jalgpallis ei ole sellist, et kelle kisal on rohkem raha ja siis võetakse. Jalkas on niigi rohkem raha kui nende lisad. Et neil on ikkagi tulemustähtis seal ja niimoodi selliseid asju ei tehta. Ma ei tea, kui me liigume edasi natukene kohe esimese välisklubi juurde. Jah, sul oli ju... Jaa, ma tahan Florast liikusid kohe edasi Norra. Milline oli Ragnar Klavani esimene välisleping ja kuidas see sündis? Milline nagu... Kas läks tasuta mängima või? Summaliselt. Summaliselt ka, no. Päris hästi sain selle kohta, et ma olin 18. Maksti hästi? Mis see siis oli? Weekly või monthly? Kas seal on jah, kuidas seal palgad? See on nädalakaupa või kuupalgad või? Kuupalgad. 10 tonni said või? 5 tonni? 5 tonni, ma ei tea. 3 tonni? 5000 oli ikkagi tollel ajal väga raha. Sinna kanti vist. Sinna kanti siis. Mis võib-olla... Väga, 18 aastane oli täna. Mis võib-olla tollest ajast ja selle Norra ajast nagu kõige sellisem eredam mälestus on? Eredam mälestus on see, et esimest korda üksinda välismaal, julm koduigatsus, julmad telefoniarved, siis ei olnud ju interneti ja selles, et sa... 5 tonni kuus läks minema. Jah, põhimõtteliselt olegi, maksid kohe ära telefoni, mis oli siis... EMT või? EMT-le. Kellele sa helistasid siis? Naisele või? Naisele, perele, kõigile. Mis naine too aeg oli? Erinevad olid? Ei, ühte ma tean kindlalt. Jah. Tolles hetkes oli üks. Ragnar, meil on vaba õhkkond. Meil on vaba õhkkond. Ega selles, see oli etapp, kus oli jah, siin Eesti tabloidide nagu kante peal oli ta. Mingid jutud, et mingid jutud? Ja kui mingid jutud, siis tõesti, jah. No, edasi sa liikusid siis, Valerengast liikusid sa Almelossene kokku meie informatsiooni kohaselt 95 mängu. Palju ju? Ja sealt siis pandi tähele, võeti Alkmaari. Ja ma lihtsalt, mulle vaata, kui keegi kuulab, siis ma lihtsalt ütlen, et see klubi valik oli suurepärane, sest et ja see on ilmselgelt Hollandis minu lemmikklubi, sest AZ. Okei, initially tulid mängu, okei. No, et nüüd ma jagasin läbi. Loogiline valik. Sa vist oligi, Betsafe podcastis sa rääkisid ka, et tegelikult kui sa Ajaxis käisid, et siis Louis van Gaal ütles sulle, et Eesti poiss, ei. Et ei kannata. Ei kannata. Van Gaal ütles eesti keeles, ei kannata. Ma ei tea, sa oled just temaga intervjuu teinud. Nüüd sa serveerid seda nagu, et ei kanna kriitik. Kurat see Klaavani poiss, see oli ikka... Ei kannata. Ei olnud. Aga Alkmaaris sa olid lõpuks ikkagi tema külje all. Tema tõi, jah. Kuidas? Nagu reaalselt tema tõi ja tegelikult ta muutis mu karjääri ka nii palju, et... Enne seda ma olin ikkagi suurem enamuse mänginud vasakkaitses. Ja siis ta vaatas mulle otsa, et sa oled mul keskkaitse. Tema tegi just keskkaitse. Okei, tegelikult mitte siuke Raamasel oli ka minu arvast kuskilt mingis, ma ei tea, kas ta oli right back või left back. Ta oli jah, ta switchis ka, vaata siuke suht sarnane story. Aga miks siis Van Gaal otsustas, et Ajax sai kõlba, aga nüüd Alkmaaris oli ta coach ja oli mingi davai, see poiss tuleb. No eks ta nägi, et ta tahtis meistriks tulla seal. Ja kohe, kui sa tulid, oli tiitel. Ideaalne. Sa mainisid ka, et agentidega oli seal selline esimene siuke kokkupuude, kus sa võib-olla said vastu näppe. Mis see täpsemalt oli? See oli niimoodi, et
esimene siis välisagent, kes oli, kui ma läksingi sinna Hollandisse, siis nad üritasid teha nagu skeemi, aga nad serveerisid nagu hästi, et nagu noorpoiss hakkas nagu päris hästi teenima, et iga kuu paneme 50% sellest teenitust paned kinnisele kontole, siis nagu kogud seda ja see on nagu lõpuks nagu suur summa ja saadki nagu suuremaid asju osta. Aga mis nad nagu scam nagu lõpuks taheti teha oli see, et tegin 3+1 aastase lepingu, et see viimane aasta, siis ma mängin selle enda kogutud nagu summa pealt. Aga näed, elul on omad kägud ja aga samas linnas elas nüüd üks Eesti naine, kes siis oli abielus hollandlasega, kes siis oli mingisuguses suurfirmas, mingisugune siis tegelane, kes mulle aitas sellest jamast välja saada. Nii et... Sa pääsesid sellest lõpuks? Muidugi. Õnneks. No näete, kuidas aga ütleme niimoodi, et see on jälle nagu see maailm, kus on palju raha, on ka väga palju halbu inimesi. Just tahan ka öelda, et kui jõuad Hollandisse näiteks, ongi kõrgliiga, juba seal tõmmatakse sulle, tahetakse iga... Seal käib nii palju noori poissi läbi, kui selles suhtes ma olin üks, ma ei tea, 1000, kes selle nagu teekonna ette võtab. Ja prooviti, kes läheb läbi. Kui keeruline see Hollandi liiga sinu jaoks oli, sest tegelikult juba tol ajal olid seal, ma ise mäletan ja eile vaatasin ka mingisuguseid match neid statse, mingid tüüpe läbi seal, kes seal olid, et sa olid ka korralikud nimed, kes mängisid ja ütleme niimoodi, et nad on kõik maailma tipud olnud ka, et võib-olla kui raske oli nagu siis, sa mängisid küll enne seda seal Norras on ju, kui raske oli kohe kohaneda siukeste tüüpide vastu? Natuke läks kindlasti aega, aga mille pärast mul võib-olla nii hästi läks ka seal kohe esimeses klubis oli see, et treener oli Peter Poss, kes siis oli lõpuks on ka Borussia Dortmundis on Ajaxis, Feyenoordis ja tema nagu metoodika on alati noormängijatega mängida ja ta annab sulle selle võimaluse, ta annab selle aja adapteerumiseks, mis on 3-5 kuud, kuidas kellegile. Et seal oli veel võimalik seda nagu armuaega saada ja kasutasin vist hästi õieti ära, nii et jäeti mängu. Kas keelega, kuidas sul on, et sa tulid sinna, pidid kohe ära õppima või sa ise võtsid selle otsuse vastu, et ma õpin ise ära ja siis on lihtsam ja mitte inglise keeles nagu suhelda? Ma arvan, Hollandis oleks saanud ka inglise keelega hakkama hästi paljud mängijad, kellega ma koos mängisin lõpuks, välismaalased jäidki inglise keele peale, aga mul oli alati siis iga riik, kus ma olen käinud, selle keele ma olen ära õppinud, et see on austus selle ühiskonna, selle kultuuri vastu ja see avab nii palju rohkem uksi. Selles suhtes riietusruumis, see banter, mis iganes seal tuleb selles suhtes, kui sa istud selle kaama näoga nagu, siis sa ei saa aru, see ei ole see ei ole sees, sa võid selle muigava näo teha. What joke you said now? Please translate to me as well. Selle hetke nagu massive respect, nagu sa ise praegu ütlesid ja sa oled varemgi seda öelnud, et ongi, et sa reaalselt sa oledki selles riigis, õpid kohe keele ära, mis sul on siis praegu 5-6 keelt või? Vene keelt ka räägida? Vene keelt ei oska, see on järgmine etapp, mis ma pean ette võtma. Lähed Moskva Spartakisse? Jah, uuesti. Lähen ukse taha, mäletad 20 aastat tagasi. No Alkmaariga sa tulid meistriks ka ja pärast seda sa liikusid Saksamaale. Mis oli võib-olla top erinevus Hollandi ja Saksa liiga vahel? Ma arvan, Hollandi liiga ongi selline hästi atraktiivne, selle koha pealt seal on hästi palju noormängijaid, talendikad ja võib-olla järgmised sellised superstaarid. Jah, seal võib-olla lüüakse rohkem väravaid, võib-olla see kaitsetöö ei ole siis nii keskendunud, et pigem on jah, et tagant need kaitsemängijad ka harjutatakse, õpetatakse palliga mängima, et olla terve mäng, et oleks atraktiivne. Saksamaa on hästi selline spetsiifiline, kus on need distantsid on juba veits rohkemad, kompaktsus, samamoodi nagu Kloppis fenomen on siis gegenpressing, et kogu aeg töö käib seal ja füüsiliselt hoopis teistsugune liigana. Et top 5 liiga, kõik need top 5 liigad on väga erilised ja spetsiifilised millegi poolest. Ma ise tahtsin kohe küsida seda, et Ragnar, sa nagu kõrvalt vaadates, ma ei ole sinuga kordagi jalgpalliväljakut jaganud, ma ei tea, nagu kui riietusruumis olnud, et
et lihtsalt nagu kõrvalt vaatan ja tundub, et sa oled täpselt nagu isikuomaduste poole pealt siuke mängija, kes platsi peal on nagu väga-väga võitluslik, veri ninast väljas, aga näiteks treeneritega ja teiste mängijatega täpselt samasugune nagu minu enda sõber, kes mängib Eesti võrkpallikoondises, et nagu treenerite lemmikprodukt, mida saab nagu täpselt selle järgi mudida, nagu neil on vaja. Nagu sa ei ütle neile vastu midagi, sa ei mõlise nendega, täpselt hea mängija. Mida sise sellest arvad? Kas on nii või pigem on, või on just vastupidi, et sinul on ikkagi ka oma väga tugev. Et ma sõiman seal treenereid treener ütleb, et mingid, ma ei tea, miks sa ei pinguta, aga tegelikult sa ei pinguta, mis iganes käib perse ausalt. Nagu ja tal otse välja, et mulle just tundub see, mis sa ise sellest arvad? Ei, kindlasti ma olen üks minu isikuomadusi ja siis mängija omadusi, mille pealt võib-olla nii kaugele jõudsin, eks ma olen väga nagu spetsiifiline mängija, ega kui keegi mulle otseselt tehnilise või mis iganes oskuse poolest peale vaataks ja ütleks, et see tüüp võiks olla Liverpoolis mänginud, aga mis on kindlasti võlunud paljusid treenereid ja mille pärast need sammud on üks asi, mis on nagu väga tähtis, on ka selline stolline rahu, eriti nagu see positsioon, kus ma mängin, see on kindlasti mõjutav ja teiseks ongi treeneritel on ka vaja selliseid stabiilseid mängumehi, kes siis ei saada kogu aeg sinna samusesse. Kes kogu aeg, tegelikult ka ongi see stabiilsus, kes kogu aeg oma asja ära teevad. Sul on vaja neid vendi, aga ma räägin Stefanist, Stefan täpselt samasugune vend. Ta teeb alati oma asja ära. Ei midagi mingit hüper maagilist, aga kunagi ei ole ka seda sitta. Kogu aeg on nagu stabiilselt hea. Kui me juba coachidest räägime, siis võib-olla, et millist coachi sa ise võib-olla siuke eelistad või millised omadused selle coachi juurde meeldivad. Ma lihtsalt ise enda näite puhul, kuna ma võib-olla ma räägin, las ma räägin, mõtte lahti. Ei räägi, ma ei öelnud sellega midagi, ma mõtlen, et Andrei lihtsalt on see, et tema on hoopis vastupidine, nagu meie oleme ühesugused, sa oled hoopis teistsuguse mängmise stiiliga. Jaa, aga vaata, lõpuks coachid on ka tegelikult, vahet ole, ma arvan, kui sa isegi liigud sinna tippu, nad on nende käitumis, samad, aga ühesõnaga, mulle pigem meeldib vaata selline vend, kes on nagu, kuna veits siuke, olen vene võib-olla mingisugusest kasvatusest, mulle meeldib, et kui on nagu autoriteet vend. Et kui ikka sa nagu lähed trenni, siis nagu ma olen, nagu Robin ütles, ma olen suht ka tegelikult siuke hästi siuke võin impulsiivne võin perse saatke mis iganes, on hästi nagu. Aga samas, kui ma trenni tulin ja sul oli ikka coach, kes on siuke, et nagu võtab jala värisema endal ka, et siuke sa ei julge, sa ei julge mitte midagi öelda, sa tead, et väga, väga halvasti võib asi lõppeda, vaata. Et minu jaoks oli siuke coach hästi nagu kuidagi vaata on sul autoriteet ja ma hindan seda venda täiega, et kuidas võib-olla sinul coachidega oli? Kõigepealt küsimus, sul oli vene koolkonna treener? Ei, mina ise tulen vaata nagu sellest, mulle meeldib kui nagu siuke, et inimesed nagu no nonsense, vaata, tuled, et sa nagu et siuke, et sinul nagu just pigem nagu siuke üldiselt, et mis coach sulle nagu meeldib? Seal ongi erinevad. Noortest on põhimõtteliselt ka kahte viisi võimalik kasutada, ongi see hirmu all kasvatusviis või siis sa nagu kiidad. On see nagu need maneerid. Mis mulle meeldib? Mis su arvates paremini toimub, mis sulle meeldib? Raske öelda. Minul on pigem selline, kus võib-olla rohkem seletatakse, sest kõige suuremad sammud oma elus ja spordis, mis ma olen edasi teinud, on siis, kui ma olen aru saanud või vastuse saanud küsimusele, miks. Et miks midagi toimib, miks ma peaksin seda tegema. Et kui ma nendele olen vastused saanud, siis see tundub loogiline ja ma teen neid asju versus see, et keegi robustselt karjub sulle, et tee seda, sa ei saa nagu aru ka, miks ma seda teen ja siis nagu, kuule, see nagu ei toimi. Mingi piitsa ja präänikud korraga põhimõtteliselt siis. Nagu on niisugune sümbios sellest kõigest, et oleks toimiks nagu... Jaa, aga see ongi treenerite nagu eripära, eks tänapäeval peavadki olema nagu psühholoogid, et sa ei saa nagu kindla valemiga nagu, see mingi tasemeni saad. Sest samamoodi oli näiteks Van Gaal oli hästi selline spetsiifiline, ta oli väiksemas klubis AZ Alkmaar, kus siis see nagu toimis. Selles suhtes ta oli peatreener, ta oli kokk, ta oli selles suhtes klubi juht, ta tegi nagu kõiki sellest nii nagu tema ütles, nii tehti. Louis Van Gaal's Army.
põhimõtteliselt oligi ja siis kuna me olime noored poisid, siuksed ei olnud sellise kaliibriga superstaarid, siis nagu ta oli karm, jah? Aga niipea, kui ta läks Bayern Münchenisse, siis seal Ribéry ja Luka Toni ütlesid, kuule, et noh, ta oli varem muidugi Barcelonas olnud, eks tal need asjad toimisid, aga peale seda, kui ta läkski AZ-ist, läks Bayern Münchenisse, kus siis ta üritas selle sama maneeriga neid asju läbi viia. Võib-olla see ajast oli teine või ajad olid muutunud, siis see enam nii hästi ei toiminud. Sa mängisid põgusalt ka Ronald Koemani all ka, et kuidas võib-olla seda aega mäletad? Ronald Koeman on minu jaoks kõige selline parem ja ehtsam, eks need tulemused on näidanud ka koondise treener. Et ta siis, kui koondis tuleb kokku, sul on nagu komplektne tervik, tuleb kohale seal Hollandi koondis, natuke räägin neile siit, teeme nii ja naa ja siis nagu läheb mänguks, et ta on hästi, eks ta on hea suhtleja ja saab nagu nende mängijatega läbi. Minul oli nagu kõige suurem error temaga oli see, et teate, nii noor, et ei ole näinud tema nagu pommlööki sellest Barcelona eest, ta võis mingi, ma ei tea, 40 pealt, kui jalg vabaks jäeti, ta läks löögile. Ta mängijana oli okei, väga hea, aga coachina, jah. Täpselt, ja siis need diagonaalsöödud, mis ta mängijana pani, see oli nagu ebareaalselt tead. Ja siis me seal A-setis punnitasime keskkaitset ja neid diagonaale ei tulnud välja, siis ta tuleb, vaatab sinna, ainuke asi, mis ta tegi peaga niimoodi, kõndis minema. Mõtlesin, sa oled nagu maailma üks parimand selles, tule õpeta meid. Ja siis ta tegi lihtsalt peaga. Aga vahepeal vaata, piisab ainult sellest ka. Mis ütles, siis ta läks sinna spordidirektori juurde. See minema. Minema lasa, nii toorad. Aga ma ütlengi, et ta ei suutnud siis meid võib-olla nii palju coachida, aga vaata koondise treenerina sa ei peagi olema kogu aeg igapäevaselt selle coachingu juures. Sa pead olema rohkem psühholoog, vaatame, kas sul Van Dijk'i ja Depay vahel on kõik hästi ja kas see toimib ja äkki sellega toimib paremini. Mul oli endal selline küsimus üldiselt, sa oled olnud meeskonnas, kus sa oled olnud väga noor ise ja sa oled olnud meeskonnas, kus sa oled ilmselt üks vanemaid mängijaid. Kas sellise tasemel on nagu peatreeneri siukest õõnestamist ka meeskonnas sees, et sul on mingisugune väga, väga hea coach, aga meeskond ise nagu käärib veits just nagu treeneri vastu, mitte võib-olla omavahelised suhted, vaid just nagu treeneri. Jaa, selles siis, kui treener kaotab nagu riietusruumi usalduse isegi natukeseks, sealt tagasi tulla on üliraske või pea võimatu. On sul mingid näiteid? Eks see oli võib-olla natuke sama nagu Koemani, ega ta ei olnud ju pikalt, oli mingi pool aastat. Et nagu coachid, kes nagu pool aastat nagu vastu peavad, sa tead, et seal kas siis on... Premis on praegu täiesti tavaline sõna. Seal... Päris crazy. Jah. Aga eks nad üritavadki siis sellist... teine asi ongi, kui on hooaja lõpud, mille pärast treenerid vahetatakse, on selline šokiteraapia. Et siis nagu mängijatel nagu järsku nagu üles äratada, et nagu nii on... hooaeg on seal samuses, seal nagu väga palju enam päästa ei ole, ainuke, mis sul päästa on võib-olla siis 1-2 kohta, kuhu sa pead jõudma, aga tavaliselt on see relegation zone'is on ka, et järsku nagu ehmatad mängijad, et äkki nad jooksevad natuke rohkem ja kauem ja paremini. Aga oli samal ajal, oli siuke šokk, oled sa seda šokiteraapiat saanud ka, et järsku coach valandatakse? See oligi Koemani ja nende asjadega? See oli Koemaniga, oli poole hooaja pealt, aga see oligi juba siis me olime sellest meistritiitli mängust väljas. Champions League'is kukkusime ka välja ja siis nagu tehti see otsus, et ei sobi enam. Itaalias oli ka päris palju. Ma olin 3 aastaga. 4 coach'i oli. 4 või 5 coach'i oli, seal käis ka nagu süke aluspükste vahetus. Aga see tuleb alati ka mingil määral klubi ja organisatsiooni stabiilsusest, kes seda nagu juhib ja ei tea. Aga kuidas mängijad seda teada saavad, kas läbi meedia või no üldse, kas või mingi transfer rumors, transfer news, coach'i säkkimine, kuidas mängijad sellest teada saavad? Mängijad, ega selline, kui see lõplik otsus on vastu võetud, siis öeldakse kõigepealt mängijatele, et kuule, nüüd on nii või naabini. Aga treeneritest saad juba aru, selles suhtes mingi nädal ennem või kuskil, sa näed, et kas inimene on juba nii-öelda alla andnud või mitte, et eks seda nagu riietusruumis loetakse päris kiiresti läbi, kuidas see asi, mis suuna see asi võtab. Et riietusruum on selline müstiline koht.
kus juhtub palju. Ja selles mõttes see ongi vaata, et me näeme ju kõike, mis vaata väljakul toimub, aga ise olles ka tegelikult natuke mängin, noh, ilmselgelt mitte nii kõrgel tasemel, aga juba sellist madalamates liigates on ka tegelikult see dünaamika on sama. Jah, et riietusruumi took ja kõik see vibe, mis seal on, see on ju täiesti teine. Me oleme tagasi Elisaga jälle, nagu ikka. Elisa armastab meid, meie armastame neid. Ja nagu ikka meil on teile pakkuda väike sooduskood. Räägi siis targematele inimestele ja mitte no, kuidas ma ütlen siis? M, täht M, S, T, tugev T, 299. Targematele MST 299. Mis see teeb? Mis sellega saab? Kus sellega midagi saab? See on see, et huubis saad ikka väikse soodukana. Okei. Huubi soodukaga, kui sa oled juba huubi soodustuse võtnud, siis Elisa videol on väga palju ägedaid filme ja üks nendest on näiteks menüü ja meie vaatasime selle Andreiga läbi. Meile absoluutselt väga-väga meeldis. Sinna pannakse kokku kõik miljardärid, rikkad inimesed, influencerid ja seal nagu meie nagu meie ma siis miljardäri näol. Et noh, saad aru? Miljardid. Ühesõnaga väga-väga põnev vaatamine, soovitame ka teile. Just, MST 299, kõik lingid descriptionist, kus saab regada kõik värgid särgid, nii et jäägem Elisaseks. Ja jätkame videoga. Kui me küsisime võib-olla eredama hetke kohta Hollandis, siis mis oli Augsburgis sinu jaoks kõige sellisem meeldejäävam moment? Võib-olla see hooaeg, kui me tulime 5. keegi nagu ei uskunud, kui me läksime sinna hooajale vastu niimoodi, et kindlasti relegation zone'i nagu punt ja siis tuled 5. seal panid, Schalke praegu ei ole nii tugev, aga tollel hetkel oli Schalke ikka nagu mängumehed olid see. Siis Schalkest ja kellest kõigest nagu eespool ja lähed ise Euroopa liigasse, et see oli nagu kindlasti üks mõnus moment ja võib-olla teine moment oli see, et kui samamoodi, kui ma tegin selle sammu A-setist, kus juures mul A-setist viimane hooaeg, või viimane pool aast, kus ma olin seal, mu mänguaeg võib-olla ei olnud nii palju kui varasemad aastad. Ja siis kõik hakkasid ka spekuleerima, Klaavan siin seal ei saa ka hakkama, et ta peab sammu tagasi tegema ja siis järgmine samm oli veel nagu kõrgemale. Ja seal siis ka nagu paari kuuga mängisin ennast põhimeheks, et kindlasti oli see moment, kus ma pidin adapteeruma selle taseme tõusuga ja siis samas ka need põhivennad, kes seal varem olid olnud, siis põhist välja lüütada ja ise see koht kindlustada seal. Kuidas see samm tekkis siis sellest AZ-ist Augsburgi, et jälle kuidagi agendid jähtavast. Üks hea pluss oli ka see, et tollel hetkel oli Augsburgis tollel hetkel, kui see huvi tekkis, oli Hollandi treener, siis ta oli Hollandi jalgpalliga kursis, aga üks nagu elus peavad asjad juhtuma. Üks asi tavaliselt, kui nagu need transferid nagu läbi ei lähe, on see, et kui peatreener saab säki, spordidirektor saab säki ja oli minust kogu see coaching staff nagu lükati minema ja see juhtus niimoodi Augsburgis, sest huvi tuli selle eelmise spordidirektori, eelmise treeneri poolt ja siis hooaja lõpus kõik lükati minema, aga siis kuidagi see uus treener, uus spordidirektor ja kõik leidsid, et okei, et see on nagu päris lahe tüüp on see Eesti poiss, et võtame ta. Ragnar, sa oled selles mõttes, et ütleme nii, et vaieldamatult kõige kõrgemal tasemel mänginud eestlane. Kõiki väga huvitab see, et kui suured olid lepingud. Kui läksid Augsburgi, selles mõttes anna meile mingisugunegi siuke suund, et me saaks teada, et nagu, et sest sa oled ainult inimene, kelle käest me saame seda küsida, et nagu ja sina saad meile seda ka vastata, et meil ei ole rohkem sõpra, kes on Premis või kuskil Bundesliigas mänginud, et saad sa meile mingisugusega suuna anda, et kui õnnelik sa olid ja kui suur see leping oli? Ma olen ainuke inimene, kes ka ei ütle seda. Aga me räägime ikkagi siin. Ei no Augsburgis ma arvan, oli juba okei, selles Bundesliga. Hollandis oli juba hästi. Aga seal ongi lepingud on võimalik erinevalt üles ehitada, sa võid alati võtta nagu safe variandi, et sa võtad sellise keskmise palga nagu fixed.
ja kuna Augsburgi ma läksin ka selline pool tundmatuna, siis ma ehitasin oma lepingu üles hästi palju boonuste peale. Et selles suhtes see tähendab, et ma pidin ennast tõestama, et kui ma mingi hulga arv mänge mängin, siis on see summa nii palju suurem, kui ma mängin nii palju arv mänge põhis esimesest minutist kuni lõpuni, siis kõik need jutud, et ma hästi palju panustasin endale. Et ma ei võtnud seda safe varianti seal ja siis jah. Kuna seal nagu Augsburgis oli tõesti see raudmehe roll oli seal, et mingid hooajad nagu mängisin otsast lõpuni ühtegi mängu vahele jätnud, siis ma panustasin, siis tegin õige panuse peale. Päris head boonused. See, kui te 5. jäite 2014-2015. Ja pluss on veel võiduboonused, kõik asjad selle juures. See vist oli, jah, aga mis te tegite tollel ajal näiteks siis teistmoodi sellele eelnevatele hooaegade? Meil oli ülihea vibe meeskonnas. See oli ebareaalne, ma arvan, et mitte, et ma nüüd hakkaks maha tegema seda treenerit, kes meil oli, see treener läks ka ära, peale seda läks Schalkesse ülisuure lepinguga osteti veel üle ja seal ta pidas ka vast äkki pool aastat, siis ta tegi väikse pausi, läks Stuttgartisse, seal ka nagu ei toiminud tal see. Aga mitte, et ma ütleks, et aga no see oli, sest meeskonnas Augsburgis oli nagu vibe oli lihtsalt nii hea, et ma arvan, et ilma coach'ita võib-olla oleks ka ära teinud. Okei, nii. See ikka oleks, kui see nii oleks olnud. Nii julge öelda, aga lihtsalt meil oli ülihea nagu koostöös oli seal nende mängijatega. Kõigil oli nagu iga päev, sa näed, mängijad tulevad trenni iga päev lihtsalt naeratavad ja lähevad, annavad endast maksi. Kas siiamaani Augsburgis suhtled kellegagi või kuidas? Ma olen ülihalb suhtleja, aga nagu te teate, paari mängijaga olen mingil määral ühenduses olnud. Kas me Liverpooli fännideni veel jõuame kõik seda, aga Saksamaal fännid on ka väga crazy tüübil. See on nagu next level lihtsalt näitanud on. Me käisime nüüd Inglismaal vist, eelmine aasta millalgi. Ja siis laamist vaatan, et kõrrad, et miks London on Frankfurti fänne täis. Mis siin toimub, siin peab mingi mäng olema raudselt vaatan, sest ta oligi mingi põhimõtteliselt samal päeval või järgmine päev oli vist mingi Euroopa liiga peale. Aga lihtsalt need tüübid juba siis nagu lihtsalt võtsid kõik pubid üle, kõik hakkasid juba praegu seal mingi rongkäike tegema, et see on nagu see Saksa fännikultuur on nagu väga-väga rets, et kas sa oled endiselt seal sellises kultusrollis ka nagu sa Liverpoolis oled ja kas siiamaani tulevad Augsburgi fännidelt või Bundesliga fännidelt mingisugused kirjad? Augsburgi omandit kindlasti, et mul oli hästi head 4 aastat, kus siis nii-öelda klubi arenes ja ma ise arenesin ka hästi palju selle 4 aastaga. See fännlus ja see on, ei ole võib-olla nii edev, kui siis on, ma ei tea, premis, aga sakslased on nagu ikka, kõik on hästi organiseeritud, kõik toimib, massid on suured, et see on kõikide klubide juures. Mis sa mõtled, et pole nii edev? Et mis see siis, mis see täpselt sinna premis on see bling, kõik on nagu jaa, aga see samamoodi, kui sa ei oleks varem näinud neid Frankfurdi fänne, siis sa oleks enne mõelnud, ma arvan, et ma ei tea, Chelsea's ja seal on nagu paremad fännid ja need võib-olla rohkem, nagu reaalselt näed Frankfurdi või neid fänne seal, mis imeasju nad teevad või siis, kui nad käisid ka siin Eestis Floraga mängimas, milline hulk rahvast kohale tuli, kus neil on iga kodumäng täismaja, vahet ei ole, kas sel klubil läheb hästi halvasti, põhimõtteliselt seda ei mõjuta mitte miski, on lihtsalt nii ultra. Samamoodi nagu praegu vist Karol Metsal on ka ju see St. Paulis. St. Pauli on ebareaalne nagu People's Club, et seal ei ole üldse muud võimalust. See on nagu ülilahe, et Karol selle nii-öelda väljakutse vastu võttis ja nüüd niimoodi lendavad. Ja seal on ikka nagu teine liiga ja lihtsalt täiesti fullisse kogu see asi. Aga liigume klubi juurde, mida paljud ei tea. Mille nime ma ei taha öelda. Ma võin ise öelda. Sina ütle lause, siis ma ütlen selle klubi nime ja siis räägid edasi. Okei. Me liigume Liverpooli juurde. Ma loodan, sa täna võtsid selle telefoni kaasa, kus Kloppi pilt on või Kloppi selfie on.
Kusjuures ma ei teagi, kus see on. Ei ole vist enam. Pean üles otsima, aga sellest, et see on kuskil olemas. Sa võid meile saata selle siis. Saame kõikidele inimestele ekraani peale panna, kes millise selfie saatis siis Jürgen Klopp Ragnar Klavan. Saad aru, see on lihtsalt minu kõige naljakam lugu üldse. Mis arvul endal ei olnud. Kui see nagu kõne tuli, tavaliselt on ikkagi nii suure organisatsiooni juures veel tavaliselt helistatakse agendile, siis agent helistab selle klubi spordidirektorile, nüüd on nii see kellaaeg, nüüd kui üldse nagu helistatakse. See oli nagu täiesti nagu klopilik, täiesti robustselt kohe nagu Klaavanile otse nagu tõmbas peale kõne nagu, et kuule, et see tundub nagu mingi tünga kõnena siin, et ma ei usu väga. Kams teeb nalja. Põhimõtteliselt, et kuule, ma ei usu seda, siis ütles, okei. Pani kõne ära, saatis selfie ja siis pani, kas sa nüüd usud? Ja nüüd usud. Ja siis jätkasime rääkimist. Aga mis see esialgne kõne oli, et millest te täpsemalt rääkisite? Kas oli kohe sellest vaibist aru saada või tal oli juba? Pigem on tipptreenerid ja viimast üleminek, kuhu ma olen läinud, see on alati, ma olen kõigepealt treeneritega nagu rääkinud. Kas see nagu persoonidena nii-öelda sobid, okei, seal võib ka erineda, aga enam-vähem, et see vibe võiks olla vähemalt samas ajavööndis, et siis juba on nagu päris hea algus tehtud ja teistpidi küsitakse või räägid nagu enda rollist, mida sa näed, mis taktikasid, kuidas sa sinna sisse mahud, et ma arvan, mulle tundub nagu Ragnarit nii palju teades, kui me teame üksteist, ta ei tundu kõige keerulisem inimene olevat kellega läbi saada, seega ma arvan, et Kloppiga sul nagu võib-olla see esimene touch oligi nagu hea ja temal oligi sinuga ka väga lihtne võtta samastuda või suhestuda. Kas tollel kõne ajal juba sa said aru, et pigem on asi kindel? Ütleme niimoodi, et midagi kindlalt veel ei ole. See tõenäosus läks järjest suuremaks, aga me rääkisime juba ju päris varakult. See oli kõvasti enne hooaja lõppu. Tavaliselt üleminekud lähevad lahti siuke juuni-juuli. Aga see oli äkki mingi... Mainisid midagi aprillist äkki? Aprill, Kujutad ette, et ma pidin aprillist alates ja üleminek läks ju, mis ta läks mingi juuli 23. Midagi sinna kanti. Aprillist kuni juuli lõpuni pidin selle teadmisega enama, et suur tõenäosus on, et mu unistus saab teoks, aga senikaua kui paberil midagi ei ole, siis lihtsalt praa ennast oma enda mahlas sinna. Et see tekitas veits lisapingeid Augsburgis mängides ka? Midagi. Päris õige tegelikult. Kuidas tollel hetkel sul oli juba ju pere ja lapsed ja naine kõik paigas selles mõttes. Ja Augsburgis ka tegelikult juba päris mitu aastat olnud. Et kuidas see liikumine Inglismaale, kuidas su naisele läks, ütlesid, et kuule, nüüd on seis selline, et me tõmbame nüüd Inglismaale. Et kuidas see nagu perega liikumine tegelikult käib ja kui raske see on? Iga üleminekuga ongi põhimõtteliselt kõik jääb naise teha. Lapsed, naised. Sinul on niimoodi helistatakse, öeldaks, kuule, nüüd on done deal, sina lendad medicali, teed medicali ära, siis on lepingu allkirjastamine, see tähendab, et siis peale seda sa jääd meeskonna juurde, läheb pre-seasoniks. Ja siis naisel ütled, okei, sa tõmba nüüd see kogu üritus seal teises riigis kokku ja nüüd koli uude riiki ja siis varsti näeme, ma olen treeninglaagis seni kaua 2 nädalat. Davai, tšau. Päris õige. Aga kuidas sinu naine kogu selle asja vastu võttis ja kui keeruline või raske tal on olnud kogu selle fucking kammajaaga kaasas käia? Ma arvan, et ega see kerge ei ole olnud ja teistpidi, kui ma läksin Hollandist Saksamaale, siis oligi, eks ma panin nagu väga raskesse olukordada. Ta oli ülemineku hetkel oli siis 9. kuud rase, lapseootel ja siis ma ütlesingi talle, et see on sinu otsus. Mõtle, et sa pead uues riigis, ei tea mitte kedagi arsti, mitte kedagi, nad ei räägi suure tõenäosusega seda keelt, et sa pead seal riigis selle nii-öelda siis lapse sünnitama. Et nüüd on sinu otsus, kas sa võtad selle väljakutse vastu või mitte. Siis ta ütles, okei. Aga siis enam lennatagi saanud, siis autoga sõitsime kohale. Et ühesõnaga tundub väga hea naine. Selles mõttes sükste asjadega nagu peab natuke arvestama ka, pluss mees tahab premis mängida. Jaa, aga sa kunagi ei tea, kas enamus see 1%, kes selle premi jõuab, kunagi on täpselt see, et sul ongi keegi kõrval, aga sa kunagi ei jõua sinna sellele tasemele, et sina jõudsid. See on tõesti nagu protsentuaalselt need
asjad mastaapi panna, siis kõik lapsed, kes alustavad jalgpalli mängimist, siis see tõenäoliselt nad üldse nagu profi jalgpalluriteks saavad, on vähem kui 2%. See on esimene nagu see, et vähem kui 2% saavad üldse profideks, noh, mis iganes liigad võtad selles, et sama on nagu Eestis see profiliiga, see kuulub ka sinna sisse ja sealt siis Klopp oli ka mingisugune team talki tegi ja siis ütles, et kuulge poisid ja nüüd teie olete veel selle asja nagu viimase 2%, vähem kui 2% see veel jääme tipp see 1% veel, nagu see viimane protsent, see crème à la crème, selles suhtes see enam nagu paremaks ei lähe, et oled selle nagu 1% sees, see viimane protsent seal tipust. Päris perdi. Nice, nagu. Ei no võib-olla Moosel ajaks on hea, see on viimast 10 aastat on nagu okei, nagu ma olin nagu, okei. Hea oli ilus, hea oli kuulete küll. Milline oli see, see allkirjastamise moment, kui sa olid ametlikult see Liverpooli mängija, kuidas see päev välja nägi ja millised tunded pärast seda allkirja sul, millised emotsioonid sind valdasid? Alati see kõige huvitavamad asjad on need meditsiinitestid või medicalid, kus sind siis seda hobus siis lastakse MRT-masinatest mingi 12 korda läbi, kõigepealt mõlemad hüppeliigesed, mõlemad põlved, mõlemad puusad, siis selgroolülid, kõik nagu lastakse selle MRT-masinast läbi, aga üks käib juba ju mingi 25 mintsa, nii et seda oled seal väikses torus mingi paar tundi juba. Aga minul on, mille pärast mul alati on nagu paanika selle medicalis on see, et mul kui EKG külge pannakse, siis need südamelöögid näitavad ebarütmilist korrapärasust. Ja siis see on alati arstidel paanika, sellist venda ma küll ei saa võtta, südamelöögid ei ole ka nagu paigas. Aga mul on sellepärast, et ma olen nii palju pidanud rohkem vaeva nägema siis, et jõuda sinna, kus ma olen jõudnud. Siis mul need südameseinad, südameklapid on nii palju paksemad selle raske tööga, et see impulss ei tule sealt nagu kuidagi hästi läbi. Siis ma olen pidanud südame siis MRT-d tegema alati ka. See on niimoodi, et sa lähed sinna torusse, mis see MRT masinad on. Siis süstitakse sulle adrenaliini sisse, et nagu süda hakkaks kiiremini käima. Ja siis pead öeldakse, et hinge kinni ka samal ajal. Ja siis üritatakse südamest pilte teha nendest klappidest ja asjadest, et kõik on ikkagi hästi. Sellised toredad seiklused. Medical on alati nagu minu jaoks, kui transfer asjad käivad, medical on alati see just enne seda, kui siis otsustatakse, et kas mängi on siis võib-olla väärt minemist. Ja mis, see on ka päris huvitav ongi, et just kuulda, et sa oledki seal nagu tundide viisi, et see nagu oma ette nagu mingil määral treeningpäev ka. Ja, koormustestid, kõik asjad tehakse. Ega isegi ei sooviks, tänapäeval eriti on need ju üleminekusummad on nagu nii astronoomiliselt suureks läinud, et mõtle sa käid mingi 50 miljon juba keskmine üleminek juba tänapäeval. Et käid 50 milli välja ja siis saad mingisuguse katkis hobuse. See ei oleks väga õnnelik, et... No siin on päris mitu näidet tegelikult olnud ka siuksed, kes panedki sott pluss. Ja hüppeliigased on seal viimase selle niidi peal seal nagu, et sa pead ikkagi kontrollima. Me lasime vaatajatel ka küsida küsimusi ja mis sa arvad? Kui palju neid küsimusi oli väga haige. Aga mis ma tahaksin küsida, on see, et kuidas sa nagu, sa jõudsid sinna Liverpooli ja sa vaatad, eelkõige alguses sa vaatad paberi peale ja vaatad, et siuksed vennad ja. Et kuidas sa ise tundsid ennast, et kas sa, ma ei tea, mina oleksin sinna läinud ja võib-olla jõudnud, võib-olla sina nii ei oleks tulnud, aga et sa tunned ennast nagu kuidagi, kas sa tundsid ennast kehvemini teistest? Et ma olen Eesti poiss, ma tulen Eestist, ma olen mänginud Augsburgis, aga mul kõrval on kuradi Moosala. Sa tundsid ennast kuidagi... Salahi ei olnud siis? Või selles mõttes, mis iganes, kes tal lõpuks, kõik siuksed vennad enne. Sa vaatad paberi peale, see on crazy. Nagu top vennad. Ma arvan, et minu selline Liverpooli kogemus või experience oli teistsugune, kuna ma läksin sinna 30-selt. Kui sa oled 30, siis sa nagu vaatad nagu teistmoodi asju juba, et kui ma oleks läinud sinna, ma ei tea, 20-21, siis ei saa midagi aru.
aga lihtsalt ma olin nii, minu jaoks oli väga nagu humbling experience üldse nagu, et jõuda sinna ja sellises vanuses, kus sa nagu jälgid ja nagu hindad neid asju hoopis teistmoodi, et selle võrra oli minu kogemus ma arvan huvitavam, et ma reaalselt hindasin väga-väga kõrgelt seda. Esiteks, kui palju vaeva ma olen näinud, et siia jõuda ja kuna sa tead, ma nägin nii palju vaeva, et siia jõuda, et siis ma olen osa sellest meeskonnast, sellest organisatsioonist, mis iganes see roll on, kõikidel on need erinevad rollid, aga mul ei ole nagu midagi siin väristada või mõelda, et noh, muidugi muidugi see seltskond oli ikkagi väga edev, et ikkagi sa lähed esimene päev sinna treeningkeskusesse, seal veits võbeled kaela alt on nõid sigine ja siuke imelik tunne, et aga kuidas üleüldse see esimene päev Liverpoolis oli? Mis sa tegid, mis sulle näidati, kes suga kaasas oli? Esimene päev, sa lähed varem sinna, see on meedia osakaal lihtsalt nii suur sellel päeval, siis veetakse sind ühest intervjuust teise, videod, pildid, mis iganes seal sloganid, asjad, kõik pead nagu läbi tegema, siis lähed meeskonnaga trenni ja meeskond võitis ilusti kohe vastu. No vaata, Kloppi nagu fenomen on ka, ega ta Klopp siis on rohkem treener, kes mitte ei osta superstaare, vaid ta nagu teeb neist superstaarid. Et see õhkkond on alati hästi selline sõbralik, mitte üleolev, et see on nagu hästi, hästi paigas olnud ja seda ta sellest, jah, ta näeb sellega hästi palju vaeva ja ta teab, et see on üks edu aluseid. Milline nägi võib-olla see Liverpoolis see päevakava välja? Meil on trennipäev, milline see nagu välja nägi, selleks kodust välja, palju sa oma pere üldse lõpuks nägid, et sa trenni ära, kuidas see päev välja näeb? Inglise liiga on üldse väga spetsiifiline, on kaks faasi, milles sa oled, kas sa oled pre-season ettevalmistushooajas, siis on nagu täitsa crazy, kuna Liverpool on nii suurema staabiga klubi, siis sa oled kas treeninglaagris, sa käid kuskil tuuril Ameerikas, Aasias ja siis hakkab liiga pihta ja niipea kui liiga pihta hakkab, siis sul on ju Inglise premis on see Premier League, siis on 2 erinevat karikat, pluss sa mängid Champions League'i. Nii et ja tolles ajahetkel veel mängisin koondisest, see tähendab, et 2 mängu nädalas ja mingid nädalad tuli niimoodi, et ma olin koos öötundidega vähem kui 48 tundi kodus. Et noh, see oledki, ega tipi jalgpallis ongi ja selles suhtes see on nagu nii suur austus näiteks selliste mängijate nagu Messi ja Ronaldo, kes on nagu tipus nii pikalt olnud aastakümneid seda sama moodi panna 2 mängu nädalas, ainult reisid, taastud ja kõik nii-öelda kritiseerivad sind, kui on natukenegi halb mäng olnud, aga teha seda aastakümneid sellise tempoga, see on ebareaalne. Kui kõik hakkavad korraks võtavad kaasa siis ja samal ajal luues ka perekonda, nii-öelda siis, no mõeldakse tulevikku, päris crazy on. Me korraks veel varsti puudutame seda Ronaldo Messi teemat ka, aga mind alati huvitab sellistel tippklubide puhul, et kuidas siis sa jõuad sinna, teile antakse mingisugused majad, korterid, kes tegeleb mingisuguse, ma ei tea, söögi asjaga, kas sa käid ise kuskil, ma ei tea, shoppamas mingeid asju, kuidas see nagu nii-öelda tavaelu händlitakse? Noh, sellise tasem, kui me räägime nagu Liverpooli tasemest, mis siis on see viimane protsent, kus siis on nendele lasteaialastele või sportlastele, siis tehakse kõik ette taha ära, on jah, teistsugused need standardid. Seal on ka erinevad, osad soovid seda ise teha, osad nooremad mängijad elavad elu nagu see seriaal on Entourage, kus siis ongi sul üks sõber on autojuht, teine on siis agent, kolmas, ma ei tea, mis iganes need rollid on, siis nagu reaalselt elatakse ka niimoodi, kus nagu noored mängijad, kellel on palju raha, siis ongi, üks on see superstar ja teised siis tekitavad selle entourage'i sinna ümber. Siis osad on jah, kes hästi palju kasutavad nagu klubi poolt, kes siis ongi ja tehakse ette taha kõik klubi poolt ära, aga meil on või minul ja minu pere on selline suht sellised Harju keskmised standardid olnud, et me lootsime ka, Inglismaa on väga spetsiifiline eluasemete poolest, et sul on
kas sellised üliväiksed või ülisuured sellised lossid on põhimõtteliselt seal pakkumises. Ja me lootsime, et võtame nagu maja, et selline 2-3 magamistuba, et siis me mahome ilusti ära sinna perega. Ja sa öeldi, et okei, et sinu kaliibriga selles suhtes, kuna sa oled Liverpooli mängija, siis sa pead olema gated nagu areas, selles suhtes kõik peab olema turvameeste asjadega, et siis kõige väiksem maja, mis saan pakkuda, on 8 magamistoaga. Siis mõtlesin, ei. Ja siis me läksime korterisse, et siis me olime korteris. 8 magamistoaga. See oli nagu kõige väiksem, see oli mingi 14 magamistuba, tenniseväljakud, kõik jutud. Aga kes sina maksad ikka, jah? Et ei ole kõik ikka nagu klubi poolt. No oleneb, kuidas see leping, aga sellised tasemel öeldakse üks see nagu summa ja sealt nagu teed ise, mis iganes sa teed. Aga just mingisugused mingid söögid, asjad sul abikaasa tegi või? Klubis ja treeningkeskuses lihtsalt tehakse kõik ette taha ära. Rainer siis pigem teeb kodus lastele ja... Ja, et kui endale õhtusöögid asjad, et aga muidu sinu eest ja sportlasena hoolitsetakse ikkagi ja... Täielikult. Varustuse poole pealt täpselt samamoodi ma eeldan, et näiteks ma tean seda, et kui me räägime siin Eesti korvpalluritest, siis nad rääkis Euroliigas mängivad, et näiteks klubi ei tegele sellise asjaga nagu näiteks mingi ketsidega andmine, sellepärast et see on nii väike, see on nagu klubile mingisugune lisatöö, aga selliste palkade juures saab igaüks ise ketsid osta, sest ei maksa mitte midagi selles mõttes nagu nii-öelda. Pigem on sponsorlepingud tulevad juba, et ma olin ka siis 3 riigis olin, kuna Eesti Nike on maailma mastaabis siis väiksem. Ja siis tavaliselt on iga maa Nike või Adi annab oma maa sportlastele, mis iganes lepingunud teevad ka kas rahalised või tootealusel ainult. Aga kuna ma siis kasvasin või Eesti jaoks liiga suureks, siis ma tegin Saksamaal eraldi Inglismaal ja Itaalias nagu nende riigi siis Nike'iga nagu eraldi lepingud, mis olid nagu finantsilised lepingud. Et jah. Kas sul jäi nagu sellist, kuidas ma ütlen, sellist vaba aega ka, et nagu lihtsalt, kas nagu midagi enda jaoks natuke nautida, midagi teha või siis oli ainult treeningkeskus, koju. Neymar nagu meie mängib CS-i näiteks. Mis sa tegid? Seda ei olnud. Ragnar pani Twitchi käima, CS-i mängima. No ma tegin lapsi siis. Libido oli meil nii kõrge pärast treeninguid. Neymar on ühest valmis saanud, aga nad mõtled õpetama vist. Jah, ma olin põhimõtteliselt ikkagi nagu lastega tegelesid, perega tegelesid, et see oli selline mahalaadimishetked olid minu jaoks pere. Aga kui sa sattusid linna, siis kui siin Liverpoolis me ei saanudki väga linnas käia, see oli lihtsalt liiga karm. Ühtegi korda, ma hästi palju sõpru ja tuttavaid käis seal külas, siis nad käisid ikkagi sellist ööelu nautimas, Liverpool, Beatles, igasugused pubid erinevad, et tundus päris huvitav. Ma ühe korraga ma läksin siis selle Main Square'ile, läksin, ma ei tea, kell 9-10 õhtule. Kell 11 ma ütlesin sõpradele nägemist, et võimatu, et kõik tulevad kohe hordides ligi ja lihtsalt ei saa nautida. Et siis jah, ja ma ütlengi vaata need mastaabid, kui me saan ainult jalgpalli maailmas kaasa rääkida, on need superstaarid, kes elavad seda elu, minul oli selline keskmine elu samamoodi nagu Eestis on nagu väga okei, sest jah, inimesed nagu tunnevad sind ära, aga nagu asi ei lähe nagu üle käte, et selles suhtes see on nagu väga okei, kus sa saad ka nagu tavaasju teha. Et kui need superstaarid seal, Steven Gerrard näiteks ei saanud ühtegi restorani niimoodi sisse minna, et paparatsad nagu pilti teenist ja alati viidi ta kuskilt tagant uksest välja, mingisugune kinnisemad toad, kus sa lihtsalt istud seal, tavaelu sa nagu saad järjest vähem nautida, et sõbrad, enne kui me podcastiga edasi liigume, siis meil on väike teadaanne teile. Meil on oma e-pood www.missintoimub.com ja meie e-poest võid leida erinevaid särke, pusasid, kruuse ja isegi näiteks hiiremati, nii et sõbrad, palun minge ostke endale lemmiktoode. Ja kasutades koodi MST20 saad 20% alla kõikidelt ostudelt www.missintoimub.com. Jätkame podcastiga. Kuidas... räägime praegu, jõudsimegi sinna Liverpooli juba natuke aega tagasi, et kuidas käib see mänguks ette valmistamine? Liiga mäng, kuidas see nagu välja näeb? Pärast liiga mängu ja siis kuni selle uue liiga mängu. Mis te selle nädala jooksul kõik nagu siis ära teete? Inglismaal oli hästi palju, kuna nii palju mänge oli siis 2 nädalas, siis oli põhimõtteliselt taastumine ja siis mängueelne trenn ja... Aga sellist trenni nagu nii-öelda kas siukes nagu
füüsilist rasket trenni tegelikult enam sellel ajal ei ole. See tehakse pre-seasonil ära ja sul on lihtsalt siuke touchi, siuke tee. On siuke asi, jah? No nii karme trenne kui pre-seasonil siis enam ei tehta, et siis on see mängukoormus on see, mis need load'id nagu hoiab üleval. Jah, hooaja sees on vähem, aga siis oledki nagu rohkem ka väsinud, siis sa ainult taastud mängudest. Et pre-season on selline karm, et Kloppi all oli ka, kus 3 trenni päevas, mis ongi nagu Kloppi pluss on ta nagu üli hea motivaator ja selles suhtes ta suudab nagu musta valgeks rääkida. Õige, et jõuad sinu 3. trenni, täiesti agoonias, jalad ei liigu. Ja siis härra Jürgen Klopp räägib sulle sellise ilusa vikerkaarest loo ja siis, niipidi saab ka mõelda ja nagu, ta lihtsalt nii teistmoodi paneb sind mõtlema, et ikkagi, et asjad on peas kinni. Isegi kui jalad on ülivalusad ja kui sa mõtled out of the box või natuke teistmoodi, siis hakkavad jalad uuesti liikuma. Aga kui sa ütlesid, et ta on väga hea motivaator, aga kui Klopp pahaseks sai, mis siis juhtus? Siis ta ka motiveeris väga hästi. Motiveeris paremini tegema. Natuke teise tooniga. Ei, selles suhtes see on nagu, aga see on persooni nagu eripära ükstapuha, mida ta teeb. Ta on nagu nii all in kõiges sellest. Kui ta närvi läheb, siis ta läheb all in närvi. Sest kui ta samamoodi seleb seal platsi kõrval, siis ta on ikkagi all in kõiges. Ja sama oli see, et kui meil olid meeskonna õhtud, kus me ka siis tarvitasime alkoholi, siis Kloppi sõnum oli nii, nüüd on see õige aeg, õige hetk minna all in'iga sellega. Aga ta toimib, mis ongi nagu üli cool nagu mindset, üksta puha, mida sa teed nagu täiega, aga igal asjal on õige aeg ja õige koht. Et kui teha juba, siis teha korralikult. Ja need on kõikid asjad. Aga kui ikka Klopp ikka karjus seal teie peale, siis kõik ilusti kuulasid ja keegi midagi sõna vahel ei julgenud öelda. Mis võib-olla kõige meeldiva moment sellest, kui Klopp oli just nagu kettas teie peale, vaata, et kas oli siukseid momente ja mis võib-olla kõige rohkem meeles on? Kloppi, kui ta nagu täitsa nagu käima läheb, siis sa näed, et poisid alustavad nagu vaatad üles poole, aga pärast alapoole minema pülks, siis keegi ei julge nagu seda silmsidet enam tekitada temaga, sest kui sa nagu sinna silmsidemesse lukku jääd, siis on päkkis. Minul ja paar mängijat olid veel seal, kes siis praegu on mina, Mati, Emre Can, kes rääkisid nagu saksa keelt. Ja oi, kui Klopp läks närvi, siis ta nagu, kui ta full nagu närvi läks, siis ta nagu saksa keelest nagu sai veel nagu ühe grammi veel kõrgemale nagu selle leveli viia. Ja siis kui meie rääksime saksa keelt, siis ta nagu yes, okei. Elas teie veel välja sõnaga. Mingi hulk tuli sealt juurde, aga mis oligi nagu lahe, et ta näitabki, et ta hoolis väga palju ja sellest emotsioon oli lihtsalt nii tugev ja suur seal sees, et mingi ette pidi keelt vahetama siis, et see nagu enda see teem on sealt välja saada. Aga kuidas pärast vaatame nagu sellised mingid mänge, sul oli tegelikult, sul esimene pela oli Arsenali vastu, 4-3 võit oli vist. Ja siis aga teine pela seal oli juba, vist oli mingi kas kaotus või sa tegid mingisuguse eksimusi, veel oli, ma lugesin Briti meedias ka, et mingisugused seal eksimused olid, et kuidas siis nagu Klopp läheneb sulle, et kas ta nagu pigem nagu hakkab, motiveerib või siis alguses, ma ei tea, ütleb, et kuule, see oli ikka täiesti perses, mis sa tegid. Ja siis kuidagi tuleb tagasi, et kui on mingi eksimus tehtud, kuidas Klopp tollele reageeris? Väga rahulikult ja sellest ongi need inimlikud eksimused tulevad alati sisse. Pigem teda häirib see, et kui on terve pre-season harjutatud mingeid taktikalisi asju ja siis keegi lihtsalt jookseb nagu vales suunas, siis ta läheb nagu kettasse. Aga sellest pallist võib keegi mööda lüüa või vale nagu otsuse vastu võtta, seda ikka nagu juhtub, et seda ta nagu ei ole nagu nii närvis. Pigem ikkagi ta on alati öelnud, et isegi kui eksid või üks halb mäng on, siis tema annab ikka võimalusi 3-4, et ennast nagu tõestada. Lihtsalt kõige karmim asi maailmas on Briti meedia. See on ebareaalne, sa vaatad nagu superstaare. Ühe mänguga from hero to zero, see on lihtsalt 90 minutit ainult vahel. Ja see on nagu nii karm maailm, et see Briti tabloidid ja asjad, need on nagu... See on see 1% jäämäe tipp ja selle eest makstakse sulle väga head raha.
ja kui sa seal... Nagu hea, selles suhtes ei saa 90 minutiga nagu maailma parimast mängijaks nagu, kuule, see on täitsa trash nagu, ei. Ma just mõtlesin selle peale, et sa ütlesid vaata ka, et ongi selle 1% jääme tipp. Milline on nagu meeskonnasiseselt see konkurents ühele sellele enda positsioonile? Nagu, et mina ja Savaakin oleme mõlemad ründajad, mängime samas satsis Liverpoolis, aga kas me ilmselgelt mina lähen peale. Kas me oleme sõbrad? Ilmselgelt, kui 11 nagu siis mängus vära oleks, teine oleks te tundute seda tüüpi küll, et te ei ole nagu... Oi, poleks arvanudki, üldse meie puhul. Kui sa teed tippsporti, siis nagu, ja ongi hea niimoodi, et sa, kui... Sul oli okei minul on sellest, vaata, minul on alati selged nii-öelda aru saavad need rollid, kuhu ma lähen meeskonda, selles suhtes, miks ma siin olen. Osad kindlasti, kui sa näed sellist nagu bravuuritsemist meeskonnas, siis esiteks nad ei ole ka võib-olla aru saanud oma rollist meeskonnas. Teiseks see roll võib olla ka muutuv, ajas muutuvad väga paljud asjad väga kiiresti, eriti jalgpallis. Et ikkagi päeva lõpuks me kõik näeme paremad välja ja oleme paremas mahlas, kui meeskonnal läheb hästi. Et nii pea, kui keegi hakkab seal võitlema, et kuule, ma pean 14 assisti saama ja 13 väravat, siis tead, et... Aga just, et selle Robini küsimuse jätkuks, et kui seal, ütleme, sina vaatasid pingi pealt ja sul oli seal Matip ja Gomes ja Lovren ja sa ikka salaja lootsid, et keegi lööb pallist mööda. Et mingi väike omavärav või väike punane tuleb, et salaja lootsid ikka. Ütleme nii, et mul oli täitsa okeilt oli nagu mänguaega seal Liverpoolis ka, et ei pidanud nii sapiseks muutuma, et loodaks. Said piisavalt? Ega selles suhtes ei olnud ju samamoodi kerge, kui tuli siis Van Dijk tuli. Tal esimene mäng kohe Evertoni vastu peaga lükkas sinna risti ära ja siis oli ju kohe nagu kangela selles suhtes. Aga see oligi meeskond võitis, sa tead, et meeskond liigub edasi järgmisele tasemele. Ja kui sina oled seal järgmisel tasemel ja paned selle jala sinna põllu peale, siis sa tead, et nagu sinul on ka ju paremaks läinud see olukord. Kui Van Dijk raivis, kas siis natuke oli tekitas mingid mõtteid ka, et kurat, et nüüd on siuke veits vähem mänguaega ja kindlasti, ega selles suhtes, kui tolle sa ajad, kes 80 miljoniga tuuakse see keskkaitse, siis sa tead, et nagu seda pinkida nühkima ei jää sinna, et aga sellest ongi Van Dijk on tänapäeva siis nii-öelda see muster näidis, milline üks keskkaitse peab olema. See on nagu selles suhtes praegu sa panete sinna klaasi taha, vitriini taha, siis nagu see on see, mida kõik otsivad tänapäeva jalgpallis. Ma lihtsalt kohe, ma mõtlesin, Van Dijk on ju hollandlane ja sa rääkisid, et sul on seal Klopp on sakslane ja seal on veel seal mingid tüübid, kes oskavad saksa keelt ja inglased ja kõik, mis iganes. Kuidas nagu väljakul suhtlemine siis on? Et kui sa näed, et sul on Van Dijk, sa ütled talle midagi hollandi keeles või kui sul on kõrval Matip, ütled talle midagi saksa keeles ja Kloppile karjud tal saksa keeles, aga Henderson on ees, ütled talle inglis keeles. Jaa, kus juures switchidki hästi palju. Näiteks Van Aldumiga ma rääkisin ka, kus juures me Van Aldumiga naabrid esimesed pool aastat vist. Siis me rääkisime ka, kuna seinad kostsid läbi, siis ma karjusin hollandi keelest, kuule, ole rahulik uuesti. Ära karju seal nii palju. Siis jah, hästi palju rääkisin saksa keeles, sest oli treenerite staff oli ka sakslased ja mängus ka, kus juures mingid asjad rääkisid saksa keeles. Räägin teile, see on hästi palju on sul küsitud, et kes su sõbrad ja blablabla, aga tead, meie nüüd uus sõber, härra Joel Lindpere, on öelnud, et jalgpallis, tippspordis sõpru ei ole. Ei ole või? Ei ole. No ta võib-olla natuke võtune, kui ta seda ütleb. Mõni meid spordibaaris ja siis ta võib-olla võis olla natukene võtune. Aga siit kohe jätku küsimus, et kellega sina võib-olla kõige paremini läbi said ja siis näiteks Liverpooli aegadest? Ütleme nii, et ma natuke nõustun Joeli sellise mõttemaailmaga, sest et... Sa oled ka võtune praegu. Jah, hommikul juba. Hommikud algavad niimoodi, lihtsalt nii raske elu on. Et ega tegelikult mul endal on ka väga vähesed inimesed, kellega ma peale sellist pikka karjääri suhtlen. Ma arvan, et see on ühe käe näppudel saab nüüd üles lugeda. Et ikkagi see on selline sõprus, kus sa tolles ajad, kes koos oled, on kõik üli super hästi.
aga siis kui nagu laiali lähed, siis enam nii palju ei suhtle. See on töö nagu iga teine päeva lõpuks, selles mõttes, et see ei ole ju mingisugune kuradi asi, et ma pean kellegiga sõber olema nüüd, et teed oma töö koos ära, oma hooaja ära, kes läheb minema, kes ei lähe. Aga mida paremini sa nagu selles selle koosluses läbi saad, seda paremad on ka tulemused, et kindlasti. Et see nagu ka toimib, aga lihtsalt neid sõpru, kellega sa jääd nagu peale karjääriga rääkima, on vähe. Kõigil ikka tulevad oma elud, kes siis kolivad tagasi oma riikidesse, bla, et elu tuleb ette. Kas Liverpooli aegadest on veel kellega niimoodi? Ma olen siis Sadio Manega rääkinud, Matipiga, natuke Emre Caniga, ta on nüüd muidugi Dortmundis. Origiga korra küsinud, kuidas tal siis Milan Fashion elu meeldib. Mane tegelikult nagu tundub vähemalt siuke üli rahulik tüüp on ja Aafrikas ehitanud seal väga palju koole ja haiglaid, kõik asju. Ja siis ma eile lammist, kui me prepisime, loen, Mane pani Sanele lõuga. Ma lugesin ka seda. Pärast mingit, just oli 3-0 kaotas Citylena. Ma olengi, kurat see nagu reaalselt või? Aga see mingi Briti meedia võib ka. No seda ka. Ja korraks lihtsalt, kui sa mainisid Briti meediat, ma eile vaatasin uudiseid ja jälle lugesin kõik Daily Mailid, The Sunid ja siis tuleb, et Ragnar Klavan arrives at training complex with a broken Mercedes. Mis selle bumperiga juhtus siis? Mis teema sellega oli? See oligi, ma sõitsin treeningkeskusesse ja... Ma hakkas ta rabistama juba. See bumper oli sodi. See oli täiesti eest ära, aga see ongi tänapäeva need plasmist autod, et keegi korraks pihta läheb, siin niisugune tunne, et see oleks kuskilt kuristikuks alla kukkunud ja... Aga oligi mingi vanem naisterahvas keeras külje pealt niimoodi ette ja sisse, et bumper täitsa nagu selle lohises järgi. Aga ma ei saa trenni hiljaks jäämine oli kordades kallim kui see, et jääda sinna autot ootama. Ütlesid naisele, et mina olen süüdi, jah? Ma sõidan ära lihtsalt, et selle trahvid on ikka päris kõrged, kui trenni hiljaks jääd. No okei, selles mõttes ma ei tea, kas tulid autost välja, kohe vaatasid üle ka. Kes see naisterahvas ütles ka, minu Naine ei tundnud ära, ei olnud Liverpooli fänn. Küll Evertoni fänn, äkki meelega sõitis sisse. Aga mis trahvid sa relid siis? Kui suured trahvid sa relid? Sest me teame, et iga spordimeeskonnas on oma trahvid. Jätad joogipudeli maha saad trahvi, hilined saad trahvi, miitingul saad trahvi, bussi saad trahvi. Mis Liverpoolis oli? Liverpoolis oli niimoodi, et sa võid nagu nii tund aega enne trenni kohal olema, aga see, siis isegi tund aega ennem iga minuti hiljaks jäämine oli 100 poundi. Niimoodi, et kui ma oleks seal 10 minsa võtnud nagu paberid selle alla kirjutanud, ootanud politseiniku 20 minutit, 2000 naela juba, et siis mõtlesin, okei, kõik on hästi. Aga kes sinu just nende finantsasjadega tegeles tol ajal? Sest just tuli tegelikult uudis ka, et Craig Bellamy, kes siis tegelikult ju Liverpoolis mängis, oli väga edukas mängija Premis, tõmbas pankrotti ennast ja ta ütles, et see tegelikult, et see kuidas kõik ära tehti, tema ise ei teanud mitte midagi, et see mõjutas teda post-retirement. Et kuidas see finantspoole, kes sellega tegeles sul? Eks see agent on mõtnud mingisuguse suuna ja ütleme ikka pereasjade ja enda asjadega oled ise tegelenud. Aga ütleme niimoodi, et klubis sul tehakse asjad lihtsamaks, et sul nagu nii tehakse kõik asjad ette taha ära öelda maksude kõikide asjadega. Et ma saan aru ja mõned mängijad on veel, kes siis lasevad nagu põhimõtteliselt kõik asjad ära teha. Oli üks ameeriklane kunagi, Josie Altidore, kes oli nagu hästi talendikas mängija. Siis põhimõtteliselt temal maksti ka mingisugused telefoniarved kõik kinni, see oli nagu team manager põhimõtteliselt tema. Hollandi aegas. Ja siis ta tõi selle raha pataks selle team managerile, niimoodi maksa mul need asjad ära, põhimõtteliselt ta ei osanud, ma arvan, et kui ta peaks tavaellu tagasi minema, ta on vist praegu Kanadast tagasi, et päris raske võib tal olla. Ja sellest, et see Craig Bellamy jutt sellest on ka tõene, et on kindlasti mängijad, kes siis ei ole mitte midagi teinud, mis on ka okei, sest sinust tahetakse ainult ju sporti saada või sportlast, et las keegi teine tegeleb siis nende raskemate asjadega.
eile kuulasin, mis sa Kalevile ka rääkisid, kui me seda asja siin nagu ette valmistasime ja sa ütlesid, et vaata, et põhimõtteliselt tegelikult ikkagi läksid Liverpoolist, tal oli 1 aasta veel lepingut ja põhimõtteliselt oli see, et kallis Ragnar, mina enam ei jaksa. Oli nii? Eks selle oligi sama oli nagu perega, endal oli ka, mul oli aasta aega veel lepingut järele jäänud. Mis seal nagu juhtuma hakkab, et kui see aasta nagu läbi saab ja see ei ole ka võib-olla piisavalt mänginud, mis see siis nagu järgmine või viimane nagu leping, selle nagu finantsiline pool ka kindlasti sõltub seda, mitte et see ei oleks olnud kõige suurem motivaator, aga ikkagi nagu sa hakkad mõtlema, et siis saad 33, võib-olla viimase aasta lepingus saad mingisugune vigastuse, Ristatiga oled seal mingi aasta-poolteist väljas, mis siis veel saab. Ja siis tuligi selline pakkumine, mis oli finantsiliselt oli väga hea, see oli 3-aastane leping ja see oli ikkagi top 5 liiga, et muidu oleks, kui lihtsalt kuhugi Saudisse või Türki, siis ei oleks nagu nii ahvatlev anda. Kas mingi Serie Aast näiteks või mujalt Euroopast? Tollel ajal veel mingid pakkumised. Sul oli Fenerbahce ruumorid või? Türgist on väga pikalt olnud ja selles suhtes Besiktas on olnud Besiktas. Come to Besiktas. Türgi klubidest on tõesti väga palju, isegi samamoodi enne kui ma Liverpooli läksin ja Liverpooli aeg ja peale seda. Üks asi, kui me korraks juba ruumorite peal oleme, siis üks ruumor oli kas üldse enne Liverpooli ja siis oli veel pärast Liverpooli. Oli see, et Evertoni ruumor. Kas, kui tõsi see on, et Ancelotti siin seal mingi aeg tahtis tagasi Premi tuua või siis enne Liverpooli üldse, et sa pidi üldse Evertoni minema? Ja kus need ruumorid siis tekivad? Ennem oli jah, siis ma mängisin Augsburgis, siis oli mingisugune huvi, aga see oli niimoodi, et põhimõtteliselt agent helistas, kuule, done deal ja nüüd otsusta sina. Et selle oli Evertoni poolt huvi, see oli äkki mu 2. või 3. aasta Saksamaale, 2. vist. Ja siis ma kuidagi, mis ongi nagu nende Liverpooli siis fännidele üli nagu korda läinud, siis ma ütlesin, et praegusel hetkel, et ma leian, et Augsburgis on mul rohkem nagu teha, et ma siis nagu Evertoni peale ei mõtle. Ja need on nagu sellest, neil on nii hea meel, et ma niimoodi ütlesin, et põhimõtteliselt, et Everton jah, on nagu klubi, aga mitte piisavalt hea, et mis sinna tuleks nagu, et aga see Ancelottiga oli võib-olla sellest tulnud, et Ancelotti aeg siis Evertonis oli spordidirektor, kellega mina olin AZ Alkmaaris koos, kes mu tõi siis üldse sinna AZ Alkmaari, Marcel Brands ja võib-olla sellest tekitati mingisugune seos, et kuna siis otsiti mingit mängijat ja bla bla bla, et aga ei olnud niimoodi, et agent helistas. Et selles mõttes ruumorid tekivad, et ruumor on ikka ruumor, et põhimõtteliselt usalda ainult Fabrizio Romanot, kui tema midagi ütleb. Kusjuures tal ka see protsent on vähemaks, et ta on paari asjaga eksinud. Muidu oli ikka 100% poiss, aga... Et keegi ühesõnaga viskab mingisuguse asja õhku ja siis... Ütleme nii, et seal ikkagi lekitatakse päris palju. Siuksed nagu ruumorid, mõned lihtsalt võib-olla mõeldakse nagu välja, et tekitada sellist asja. Võib-olla agent lekitas, ma ei tea. Ei tea, jah. Ja kui siin juba siis Evertonist rääkida, siis sul oli ju tegelikult man of the match performance ka ju Liverpool versus Everton. Võib-olla meenuta seda mängu ja üldse seda kogu darbi vibe, mis Liverpooli ja Evertoni vahel on. Liverpooli ja Evertoni vahel on väga palju viha. Aga ütleme nii, et veel hullem on mängida siis Evertoni kodus Goodisonil. Sest et seal nagu, ütleme nii, et Everton vihkab rohkem Liverpooli. Okei, see ongi sellest, et Liverpool on lihtsalt nii palju successi olnud, rohkem karikaid võitnud, et Everton selline väike vend, kes on nagu ülisapine ja nagu täiesti vihkab sind. Aga see oligi see mäng Evertoni Goodisoniga. Ma ei ole kunagi elus nii negatiivset energiat tundnud, kui oli seal Goodisonil. See on ikka siuke no nonsense, no? Jaa, see tundis, kus see läheb keha sisse, lihtsalt inimesed vihkavad siin, ma ei tea, kui palju Goodisonile mahub mingi 30-40 000 kindlasti ja lihtsalt 40 000 inimest vihkab sind ja nad annavad seda energiat sulle sinna päris huvitav. Ja sa tegid man of the match performance. Mis sa arvad, mis see, kui sa paneksid just selle tunde pealt, et mis on see klubi, kelle vastu oli nagu kõige siuke nagu just fännide poole pealt ka nagu, et kõige hullem mängida, kas see oligi Everton või see oli Manu või oli seal veel keegi?
kõige, Everton oli alati, aga see oli nagu derbi vibe, et seal oli hästi palju asju nagu toimus nii-öelda suur kaos. Kõige raskemad ja kõige, ega see muidu ei ole nagu klissee, nagu Messile ka öeldakse, et can you do it on a windy and rainy day in Stoke. No kas sa tegid ju? Ei teinud ju? Tegin. Võitsite või? Siis see on. Ma olin siis pingil vist, aga me võitsime. Aga Stoke'i vastu oli alati. Kodus oli 0-0. Ja võõrsil vist oli äkki võit või. Bobby Firmino siis 2 tükki seal suras ära. Ja teine on Burnley. Kas siis vastab tõele, can he do it on a cold rainy night? Ütleme nii. On a Tuesday night? Teine oligi nagu Stoke nagu tollel ajahetkel. Seal oli kõige lühem poiss oli ma arvan mingi 1,93 või. Mõelda, kui sülke Kamanda nagu peale tuleb, sul on nagu keskkaitsed mingisugused. Seal olid päris nästi tänad. Sul oli Peter Crouch oli ees, siis sul nagu, sul on ääre peal, kes ei ole ka nagu lühike poiss, see on Chopo Motinga ja seal, see oli, see stiil lihtsalt oli nii teistsugune. Sama Burnley'ga. Burnley on nagu koht, kus, jah. Et süükseid, mis tegelikult mis on Premi võlu ka, vaat, et kui sa ikka seal madalamad saitsid enne, siis nad on ikka, Ei no seal ikkagi tullakse nagu niimoodi robustselt sisse sükest keha, kõik nagu need lihtsalt, nad näed, et neid tippsatsid lihtsalt tahaksid ära süüa nagu reaalselt, nad tahavad sind ammustada. Sa mainisid Burnley't ka siis ja nagu me teame, siis sinust sai esimene eestlane, kes Premis on värava löönud ka Burnley vastu. Mina tahan küsida, et kui kettas oli Dejan Lovren, et sa värava võtsid? Ma ei tea, mind ei huvitanud olles aegis. Isegi kui pall oleks veel lähemal olnud, siis ma oleks selle ikka ära stiilinud. Kas see läks kuidagi, see ilmselt läks lihtsalt nagu instinktist kuidagi, et pall tuleb ja ma lihtsalt kutsin selle sisse. Sest me olime nagu nii seal läbi vajumas Burnley vastu, me olime nii halvasti mängisime seal, olime juba punkte kaotamas. Ja siis kui see pall sinna tuli, siis mõtlesin, okei, ma hüppan selle palliga koos sinna sisse ja sest ma mäletan, et enne seda või lõid ka värava ja see oli minu mees, vist kuidagi hüppas üle mu ja lõi peaga sisse. Sa paned fuckid peaga vastu. No meil on, te Kaleviga rääkisite ka sellest, et CL-i finaal ja hõbe ja kuidagi Eestis ei saada selle medalit tähtsusest, selle suurusest tegelikult normaalselt siiamaani aru. See on fucking crazy. No kuule, Ragnar ise ütles ka, et tal oli kuskil kastis see medal. Sellest ta kastis oli. Aga see, nagu, et ma tahaks näha, millal tuleb järgmine eestlane ja toob sama väärse või sama. Ja mõtle, oleks veel, poleks, aga oleks veel aasta olnud, oleks juba siis medal. Samamoodi, kui ma üks aasta, Champions League sealt edasi olid ju liigavõidud asjad. Aga ütleme niimoodi, ma olen sellise hea ja lihtsa mõttemaailma valinud. Igas ajahetkes vastu võetud otsused on need õiged otsused. See ei saa nagu mõelda niimoodi. Ega sellest, et see oli nagu läbimõeldud kalkuleeritud otsus. Tolles ajahetkes oligi see õige otsus, et ma läksin Itaaliasse. Et tagantjärgi ju me kõik oleme maailmameistrid. Absoluutselt. Et midagi kahetsema karjääris ei jää. Kohe kindlasti mitte. Liverpoolis midagi veel saavutamata jäänud, nagu siin on lihtsalt selle, ma ei tea, oleks tahtnud veel midagi seal teha, proovida, mis iganes. Kõik, mis sa seal Liverpoolis said, see jäi sinu jaoks nagu piisavaks. Ma arvan, et piisavalt ei ole kunagi kellegi jaoks meil olemas, et lihtsalt tuli uus väljakutse, mis siis sobis mulle nii mängijana, nii eraeluliselt kui ka finantsiliselt ja siis sa võtadki selle väljakutse vastu. No tegelikult on see, et ma saan aru, et Ragnaril on kiire, võtame viimase topiku. Ja on sul tahad veel midagi küsida kiiresti Liverpooli kohta? Ma võikski siia rääkima jääda ja just mulle meeldibki nagu mingi sellistest konkreetsetest võib-olla olukordadest rääkida. Aga sellest, eks ma olen ise ka enda mullis eladega sellest, et mis arvad minu jaoks, see ei ole nagu nii, kui sa ise elad mingisugust elu, siis see ei tundu võib-olla nii huvitav, kuna sa elad nii kinnises mullis ja ringis, siis tundubki nagu normaalsus versus see, et väga paljud on öelnud, et okei, et aga miks sa raamatut ei kirjuta, nagu siis ma ütlen,
Ma ei tea, nagu väga midagi ei olegi juhtunud, on ju, selles suhtes, Joel Lindbergil Snoop Dogiga ma ei ole nagu pingsi mänginud, on ju, ma ei ole Mila Kunis ja Aston Kutcheriga samas majas elanud, on ju. Mul ei ole nagu sellised story'sid sinna nagu taha panna ja siis mu vastus ongi nagu, ma ei tea, mul ei ole nagu huvitav elu anda, aga ma saan aru jällegi teiste perspektiivist. Et jah, nagu see, mis seal tegelikult kuldside taga toimub selle viimase protsendi sees, nii mastaabilt tegelikult on maailma kõige suuremad klubid, on sinu klubi Manchester United ja Liverpool ja sellest nagu mastaabilised fännbaasid ajalooliselt on need kõige suuremad klubid. Okei, Barcelona, Real Madrid on väga suured, aga lihtsalt see ajalugu, see ülemaailmne fenomen on ainult Manchester Unitedil ja Liverpoolil. See on lihtsalt, need on kõige suuremad. Head sõbrad, mina naudin oma kohvi, nagu te näete, see on Saku Latte nauding. Ja võib-olla alustaksin teile natuke rääkimist, miks valida Saku Latte enda joogi või partneriks või kohvi partneriks. Sõbrad, Saku Latte asutati aastal 1997 ja samal aastal viidigi esimene partii vett klientidele. Just, ja kui sina naudid kohvi, siis minul on siin Saku Latte vesi ja nagu ikka Saku Latte vett, nagu nimigi ütleb, pilitakse Sakus. Aga lihtne. Mina võin nii palju omalt poolt öelda, et Saku Latte vett ei töödelda keemiliselt. See sama kohvi, mis sa jood. See kohvi tead, millal alustati või? Valgusta mind, palun. Ja 2013 aasta. Andrei, kas teadsid, et aastal 2014 tarnis Saku Latte ühe aasta jooksul esimest korda üle 1 miljoni veepudeli? 2014? 2014. See on päris palju, jah? 1 miljon, mõtle Eesti, see on siuke 1,3 miljonit. Päris palju, peaaegu kõik. Peaaegu kõik said ühe selle tünni vett. Aga ausi. Ja muidugi. Ja nagu ikka Saku Latte on ka hästi keskkonnasõbralik, sul on see suur veepudel ja seda taas kasutatakse lausa 50 korda. 50 tundub päris suur number. Väga okei. Aga väga tublid. Nii et sõbrad, Saku Latte sellised väiksed faktid teile siia, kui te soovite siis endale koju, ma ei tea, kontorisse. Mõtlete, et natuke on vaja... Tahaks vahepeal kuuma vett, tahaks vahepeal gaasist vett. Ja, tahaks vahepeal külma vett võib-olla natuke. Seda on joogijanu, siis ilmselgelt Saku Latte on õige. Andrei, kui sa oled inimene, kellel on vahel joogijanu. Vahel. Siis vali Saku Latte. Ühesõnaga, valige Saku Latte, samuti ka naudingu kohvi. Poolt on väga-väga hea. Ja, Andrei, ma lihtsalt ütlen nii palju, et... Sina kui kohvi tegelikult, sa oled liiga palju seda kohvi joonud viimasel ajal. Andrei, ja mulle kui kohvisõbrale, siis selle aasta lõpuks ehk aasta 2023 lõpuks on Saku Lattel üle 10 000 kohviaparaadi üle terve Eesti. Nii et see on siuke väike võib-olla faktinurk teile, et te teaksite, mida teie nii-öelda siis teenusepakkuja teile pakub ja millised on nii-öelda need faktid selle ettevõtte kohta. Just. Aitäh, Saku Latte. Jätkame podcastiga. Räägime korra just nagu Anfieldist ja Liverpooli fännidest, korra võib-olla Anfieldi puudutada, et mis tunne on sealt ikkagi sealt tunnelist välja tulla. Sul on, ma ei mäleta, mis see täpselt capacity on seal Anfieldil, aga... Praegu on just 56 äkki või? Jah, et sul on 56 000 inimest ja kogu aeg on packed. Mis tunne see on sealt jalutada, kas võtab jala värisama, süda puperdama ja kuidas nagu see feeling oli, kui sa oskad täpselt meenutada? Kusjuures ma saan õnneks öelda, et ma olen võistlusmängus siis vastasmängijana ja kodumängijana seal peal läinud, et esimene kogemus oli ka Augsburgi, kui me mängisime kas see oli 1-18 finaal Liverpooli vastu Euroopa liigas, siis nagu sealt välja kõnnid, siis on ikkagi jalg nagu hakkab värisema. Kui oled vastasmeeskonnad? Jah, siis ka teised lähevad, see on ju see, et see katsud see You Never Walk Alone'i seda... Seda ei tohi katsuda või tohib? Kodumängijad võivad. Kodumängijad võivad? Kui vastased, siis on halb õnn. Okay. Sest just oli vaata ka Manu ja Liverpool mängisid see Weghorst või kes oli. Oli see mingi liigutuse teen, nagu ta ütles, vaata. Et ühesõnaga, aga kui sa just kodumängijana, siis... See on suur eelis. Siis sa või alutad nagu bossina. Sa tead, et sa oled invincible.
ja sama on tegelikult ju kõik legendaarsed treenerid öelnud, Pep Guardiola, Arsene Wenger, kes siin veel on, Mourinho, et Anfieldile lihtsalt ei taha minna nagu selles suhtes ja meelega ei läheks sinna mängima, kui oleks võimalik, et ei pea Anfieldil mängima, oleks juba kõik väga hästi. See on päris haige tegelikult, et ongi ja nagu statistika näitab ka, et ongi klubid räigelt strugglivad seal, mis sa arvad, mis see on, mis see tekitab selle hirmu? Need inimesed, kes ongi vaata jalgpallis on see Liverpool siis majanduslikult ka ei ole olnud ja ei ole siis kõige paremal järel linn ja see piirkond üldse on hästi palju tööstus kaotanud ja sa näed, et mõndadel inimestel on nagu raske, aga sellest nende nagu elu ongi reaalselt nagu jalgpall ja see jalgpalliklubi ja nad lihtsalt, nende support on lihtsalt kuni surmani ja annavad kõik, seda on tunda, seda tuuakse iga nädal sinna staadionile kaasa ka. No mis sa arvad sellest, et sa veetsid Liverpoolis 2 hooaega, aga sa oled põhimõtteliselt läbi aegade nii-öelda fännide lemmik ja see on lihtsalt ebareaalselt. Ma eile tegin, ma ei tea, TikToki lahti, Twitteri lahti. See on nagu täiesti... Sa oled neid TikToki, mis on sest tehtud? Kui sellest TikToki ei ole. Aga ma arvan, et need journey'd on. Journey on kindlasti. Nagu lihtsalt räägi see journey. Teeme sellel nagu... selgeks once and for all nagu, et mis värk seal oli? Kus juures reaalselt oligi, kuna Kloppil oli hästi tähtis, et me harjutasime seda ja ta rääkis nagu keskkaitstele ja kõikidele kaitsetega, et kurat, te peate ka palli nagu kiiremini liigutama. Isegi kui millisekundi kuskilt võidad, see tähendab, et ründajal, kas Mo Salah'l, Manel, Firminol jääb see millisekund rohkem aega, et oma asja nagu teha. Ja selles suhtes te peate ka hakkama nagu kiiremini nagu tegema. Siis ma mõtlesin nagu, Eesti poiss nagu yes boss, nagu ma annan endast parima. Ja siis mõtlesin, et okei, kuna ma teen selle liigutuse, et siis nagu millisekundi võidab siis Mo Salah nagu hiljem, et kuna see pall nagu liigub sealt üle. Ja siis okei, ühe korra tegid ära, teist korda siis tegid nagu funny pärast juba. No pane üks käima. Aga siin TikTokis on hea see, et tõusõnaga nad igatsevad siin kõik. Okay. Et siuksed. He left 4 days ago. 1500 päeva tagasi. You need to move on. Värava näitab ära ja kõik. Et tõusõnaga, siuksed. Siuksed. Liverpool fans realizing that 4 years ago tomorrow the GOAT left us forever. The GOAT. Ja eks see olegi vaata selline, üks asi on, kui sa oled nagu legend ja teine on nagu kultuslegend ja selles suhtes, eks see ongi nagu tekkinud mingisugune vahepealne nagu fenomen minuga. Ja üldsegi, kui kutsuti sinna Liverpooli legendide mängule, see oli ka väga... Siis ma ütlesin nagu, aga otse loomulikult, ma olin 2 aastat seal. Seal on mängijad olnud, kes on põhimõtteliselt aastakümneid on legendi staatuses. Sa olid Gerardiga samal platsil rahulikult. Et ma ütlesin nagu otse loomulikult, pange kirja, ma olen kohal seal, kus on vaja olla. Ja aga teistpidi jällegi mõtled, okei, selle 2 aasta jooksul järelikult sai ka midagi nagu hästi tehtud, see läksid nagu inimestele korda. Et selle pealt ka kutsuti siin legendide mängule, sest neid legende on ikkagi kõvasti, nagu, kes on Liverpoolist nagu läbi käinud ja vaatad, kes seal praegu on, siis ütleme nii, et väga südamalt soojaks tegev hetk oli ja teistpidi ka samamoodi väga humbling kogemus olla. Ja, et ongi, et see, kuidas nagu siin fännid on vastu, aga vaata, see tulebki. See on nagu kultus, vaata see asi, et see on natuke teistsugune kui see, et kui on mängija 10+ aastat olnud ja seal mingisugune 150 kotti ladunud. Ja, seda tehtakse muidu, kui see nagu ei läheks korda. Ja, eks see olegi nagu persooni eripära ja... Plus tegelikult sul oli väga soliidsed sellised 2 hooaega ka, et nagu täpselt see, mis nagu vaja oli. Aga ühesõnaga TikTok väga igatseb siin seal lihtsalt täis oli nagu, siin on ühed head kommentaarid ka, et he walked, so Van Dijk could run. Ja siis on küsitud veel, et has Maldini ever scored a 94th minute winner against Burnley? Kus juures selle Burnley väravaga ei täpselt see oli 1. jaanuar ja siis oli ka ja Twitter läks punaseks öeldes, et kellel on kõige rohkem väravaid selle aasta sees nagu Messi, Ronaldo. See oli täiesti esimene mäng. Oli. 1. jaanuar oli see
ja siis mitte kellelgi teistele, seal oli ballondoorid olid, klavandoorid olid, need meemid olid juba valmis tehtud seal. Siuke töö käis. Ja siin oli veel see, sama see Burnley kommentaar, et Klavan X Lovren against Burnley. Beautiful. Tiki-taka in the air. Goats. Kaks keskkaitset panevad seal. Aga ma ütlen nagu see ongi see internetimaailm ja ma ütlen vist kõige uhkem ma olen selle üle, et mu suur kangelane kunagi tweetis minu kohta Samuel L. Jackson. See oli sama minus Evertoniga mäng, kus ma selle Lukaku sinna taskusse pani, siis ta oli ka sa võtsid niimoodi rahulikult. Kusjuures Samuel Jackson kirjutabki, tweetib nagu, et kuule jah, et siin Klaavanil oli ka päris hea õhtu, et vaatasin mängu ja et võtab siis taskust Lukaku välja. Samuel L. Jackson nagu nii suur nagu hero, selline superstar ja siis tweetib sinu kohta, et sellise mastaabiga klubidest lihtsalt tulevad samamoodi. Käisime pre-seasonil Ameerikas samamoodi, siis mängid seal mängu ära, ma ei mäleta kellega vastu, mängis AC Milani vastu. Siis lähed, istud seal riietusruumides, pühid oma higi ja oled trussikute väel ja siis James Bond astub sisse nagu kuule Klaavan, kuidas läheb ja siis nagu okei, James et Daniel Craig rahulikult kõnnib sisse ja siis oli mingi peale liigamäng Will Ferrell tuleb seal, kuidas läheb poisid. Aga kas sa vaata, kus hakkas lugusid tulema? Enne sa ütlesid, et Lindberg räägib siin. Ma ei mänginud Pinksi. Snoop Dogiga tegime mängime Pinksi. Siin käis Daniel Craig, Will Ferrell, Samuel L. Jackson, come on. Selles mõttes nagu, see on teedud lood oma ette. No okei, võib-olla hakkab tulema. Võib-olla peab ikkagi raamatu tegema. Meil veel natuke aega on Kaljarist. Ma panin tähele, et minul tekkisid mingid küsimused, seal oli, sa mängisid Diego Simeone pojaga, kui tihedalt ise Simeone seotud oli? Ta paar korda käis seal külas Küldal pojal ja niimoodi. Sul endal kokkupuutud oli ka? Ei olnud niimoodi, ei trehvanud kokku, et ta poeg samamoodi praegu Napolis mängib ja väga tubli poiss, et ja selles suhtes ongi Itaalia ka, ütleme nii, et ma jõudsin siis Itaaliasse, kui ma olin 32 või? 32 jõuda Itaaliasse, vaadatakse peale, kuule, sa vist väga hästi ikka ei oska kaitsta või? Nagu, et kehahoiak ja need asjad olid ikka nagu Itaaliaks paigad. Vaata, Itaalia on nii spetsiifiline kaitsemängu suhtes. Seda lihtsalt treenitakse hommikust õhtuni, söögi alla, söögi peale, mis iganeks ajahetkes lihtsalt see kaitsetöö, taktikatöö ja lihtsalt sa käidki tuimalt neid läbi, aga see ongi selle liiga spetsiifika, mille pärast nad on ka siis maailma tippliiga. Ja seda oli nii äge tegelikult kogeda ja näha seda. Eks ma olen ka nagu ülitänulik, üliõnnelik, et ma olen saanud kogeda vähemalt 3 tippliigat. Ja pluss on sul veel Hollandi liiga, mis on ka nagu ligi lähedal. Et neid nagu nii lähedalt näha, seda köögi poolt näha, kuidas need mehhanismid toimivad, kuidas need automaatikad toimivad, mis on need erilised asjad, mis teevad sellest riigis selle jalgpallimaa. Liverpoolist ja Kaljarist tulid sõbralikult ära, saad alati tagasi minna niimoodi, et jaa. Jau, mina siin. No just käisi koos. Jah, kõik käisti. Me siia lõppu tegime sulle väiksed küsimused, et ja sinu ülesanne on tegelikult lihtsalt vastata üks nimi. Ja esimene, kes pähe tuleb kohe. Hakkame tulistama. Kõige siuke keerulisem ründaja, keda oled pidanud markeerima? Kuno Guerrero. Kõige overrated mängija, kelle vastu oled mänginud? Ei teagi, kõik on overrated. Mis mul ei tulegi niimoodi praegu. Ma saan aru, jah, tänapäeval on see hästi palju räägitakse, aga nagu ma ütlesin, et kõik... suur, aga tegelikult... Aga panid taskusse ära Lukaku reis siis? No Lukaku sai pandud paar korda. Kõige kiirem mängija, kelle vastu oled mänginud? Ma arvaks, et Leroy Sané on seal. Mané poiss on ka kiire. Ma ütlen, kes seal on nagu... Mbappé vastu ma ei ole mänginud, ma arvan, muidu oleks tema lihtsalt... Oleks kops-koos, jah? Jah, kohe paned minema, et... Kes oli kõige osavam trash talker? Ütleme nii, et enda satsist on kindlasti Andy Robertson. Kes tõmbab ikka nagu täitsa nagu käima selle ürituse. Ta ikka kõik vennad närvi vastatiimis käima. Ja seda teeb tõstab käed, ma ei tea midagi. Kõige naljakam vend oma satsis? Jaa, hea küsimus. Ütleme nii, et kõige naljakam vist on Matip.
Joel Matip, see on nagu väga selline huvitav. Teissugune, sellest ta nagu mängustiilipost ka, sellest on hästi nagu vaba ja loov ja sellest nagu kogu aeg on õnnelik. Et, no nüüd me jõuame selle igipõlise küsimuse juurde, Messi või Ronaldo? Messi, jah. Yes. Krank. Sest me olen mõlema vastu mänginud, aga ongi erinev. Ronaldo samamoodi sama suur aust tema vastu, aga mis Messi nagu pluss on, see on nagu selline looduse ja jumala poolt antud selline lihtsalt lihtne, see on sama nagu tennises, mul on Nadal või Federer lihtsalt see on nagu iga liigutus, mis ta teeb, on nii graatsiline, see on nagu filigraanne, kõik on nagu otsast lõpuni viimistletud versus Nadal on selline nagu Ronaldo, see tugeva tööga, jõuline, mis on ka nagu samamoodi jõuab enam-vähem sama kaugele ja need mastaabid on samad, aga lihtsalt silm puhkab, kui ma vaatan Messit. Jah. Andrei, küsid, et Ragnar see viimane, see siit, et kas sa teab, et kellega teeme sulle väikse fakti minuti. Muidugi siin on veel mingisugune miljon küsimust, mis jäi küsimata. Sinuga peabki siin part 2 veel kunagi tegema. Aga kas sa tead, kellega sa oled kõige rohkem koos mänginud? Võib-olla see on Augsburgist Jan-Ingvar Kalsenbracker, selline mängija. Vale vastus. Vale või? Daniel Bayer. 11 236 minutit, 131 mängu. Ta oli minu eest täpselt 6 peale, õige. Ta oli mingi 10 mänguga teistest üle. Ja tead, kellega oled mänginud kõige rohkem vastu? Üksteise vastu. Kiire skill tüüp. Hollandist. Polnud ühtegi skill tüüpi. Kõik olid taskus mulle sesse. Täitsa nagu Hollandist kiire skill tüüp. Elgero Elia. 925 minutit, 13 mängu ja siis ta oli põhimõtteliselt ühe mänguga käes De Bruyne'st ja Vertonghenist. Okay. Kus te siuksest statsi siit praegu välja tõite? Statistika vennad. On näha, et olite kella 1 ja kella 3 öösel üle. See on õige nagu professionaalne lähenemine asjale. Aga ma arvan jah, kuna sa pead liikuma, siis me peame kahjuks lõpetama. Eks siin veel ju väga palju oleks rääkida koondisest, seda teemat puudutada, veel mingisuguseid asju. Kalevist. Siis on vist part 2, kus me keskendume ainult Eestile, aga sellest me peame nagu aru saama, kas huvi on nagu inimestel. Ei no, inimestel huvi on. Ma vanamees võin siin muljetada nagu hommikutundideni, aga selles mõttes, et vaatajatele ka, et meil tuleb ilmselt koos väga mitmeid erinevaid projekte, mida me hakkame siis Ragnariga ja ma ei saa kõiki neid kulla repliike siin nagu ära anda siia, peab teiste saadete jaoks ka jätma. Siia lõpetuseks palun ma külalise öelda ka väike siuke nõuanne või soovitus meie kuulajatele, vaatajatele. Jää alati iseendaks ja anna endast maksimum. See on samamoodi, et iga sa ajad, kes ükstapuha, mida sa teed. Sa oled lihtsalt juba selles kohas olemas ja siis anna maksimum. All in. Yes. All in ja see tundub klopilik. Ragnar, suur aitäh. Aitäh, oli väga meeldiv. Väga fucking tore, et sa tulid siia, et sa viitsisid siia kohale tulla. Oli suur au. Aitäh selle punase särgi eest. Ma panen selle Adi särgi võib sinna samusesse. Ragnar, sa võid ise valida, kuhu see läheb. Mille ma ära võtan? Ma tean, mille sa ära võtaks. Meil on, mis see Interi satist arvad? Inter on väga hea. Meil on Inter, meil on Vassiljev, meil on CS-i mäng, Robin Goal, meil on Tottenham, Manchester United, Leeds ja Eesti koondis. Nüüd on siis Scoutside asi ka. The Scouts are in the house, yes. Aga tõesti, aitäh sulle. Kule väga super oli, mul on hea meel. Aeg lendas tõesti. Väga kiiresti. Nüüd oleme täitsa nagu ärkvel juba, vaata. Peamegi hommikuti podcasti. Mõnus ju, energia on teine. Ragnar, lõpetage nüüd võin. Õhtuti on rahulikum vibe siin nagu chillid. Ma ei isegi jaksa kuulata seda, et hommiku ärkama hakkama. Aga aitäh ka teile, kallid vaatajad. Liituge meie Patreoniga, sealt saate kõige esimesena kõiki uudiseid teada ja saate siin samas koha peal käia, kui te toetate meid 15 euroga. Kuulake Spotify'st. Ragnar kuuleb mingi 15 euro. Mine. Perse poisid. Nolli mängite meiega siin. Kuulake Spotify's, Apple Podcastis.
likeige, subscribe'ige, meie täname. Meil oli väga lõbus, väga tore. Hääletage Ragnar või Andrei aastast seksikamaks meheks. Me oleme selles võistluses. Me oleme konkurendid mees. Generatsioonilised vahed. Siit saab nagu tõeliselt asi selgeks. Ja sellest ma nagu George Clooney nagu punane vein aastaga paremaks saanud. Ja Andrei millegipärast tal pole silma algu hoita, aga meil on. Olgu sõbrad, tšau, paka. Aitäh.